parmusik nami. Nanialak managop pinaulak batari parida na susuk perlopan na tabo. Didok na tua-tua, mupa petalutuk se gagadu-gadu, anggo rumah ho do di parbatuna. Mubabet dong ada na muruk, ro ada na baru, anggo soba ho do tua puta, stopalangi do hasyanganon. Atong di bagas tikyon, bedamang madihami na mabuhay ulaunon, gudang alu-alu tamata de bata, asa de bata, mamasu-masu saluk na ulaunon, ya suada marah, las bedamang. Pasiko damang jo para musik nami, godang alu-alu nak ikut pangiduhami. Alulo damang jo tamata de batakas pek kamu. Mau lihat sonari pe emang nama lo nami. Alulo damang matu anak natuhatan nami Yesus Kristus. Asa Tuhan Yesus Kristus manggohi roha nang sudi sakap. Sao dioloi kobar di bulan sadarion las alur damang nunggu di lor damang sonari pe alur damang mamuse tu debata tu di perbodia aso debata tu di perbodia manuturi dok mengajari ulaunon di bagasar dame do sonang roha la seluruh damang sonari pe amang namaro nami nunga di lolo damang tu debata situlusada debata ama debata anak debata tu di perbodia sonari pe las alulo damang ma marhite godang mula-mulai. Damang godang mula-mula sonari pe amang permusik nami didok na tua-tua asa si raja ida pati pajung-jung pinggan di hosni matanari pasasa sopa to putta mula jadi imana-mana palangi dohas janganon alinyamang namalo nami baim badihami godang sopa asa mar sopa hami tua mata debata. Damang gudang soba sonari pe amang parmusik nami nang mengadiak mahami di pogo ni alamanan asli liak panggabian liak parhorasan di bagasan tikon las pe damang madihami gudang liat-liati.
Maula tema di nama nami nung ada kamu kidang godang lihat sonari pe amang nama nami didok na tua-tua balitang babagabe na kinabatabuan arita do gabe ala olo do hita marsi paloloan sonari pe amang nama nami nang marsa rumahami do ponas huton saluhut nama nama hitan marsi kalongan peparani na tuduan ng sormotuan las bay damang ma godang parsaurani. Wah, abang ketua abu ibu kita nami, gabe mak jada horas, dia mak pastor, lawar mati habi, so di ba do di ketua DPP pastor paroki, do di lingkungan Santa Teresia, go las nirwanabi, di dang baru junggulu, dia bangun. Bitororo habu bapai tangi apal pudi songon na pasahatok kaparsyo di dabangotu abata dewata las marhitei tarudi dohami di ulaun sakramen na badia taulaun do latuari di ruhudi parkuria katolik aladi dakka bilangi habi balga di rohamu pakobasi di tonga-tonga di guriai go las di rohamu bila kami do nasada subutok kita di parporha di dajuetol ala dipe nasugu di patako di batadiari kupi rohamu laos supasa tabi ma
Perhitian ni pegidon nabi sati banigin sati matugu. Marisio boraspil ringgi situ suara do la perhatian. Alani pegidon nabi amang pagidon nabi am pastor asatiar dalam polusi tiu ai dapoton. Barhiteo boraspil asapil poki baul-baul ma ya palalongan. Pintu dinamis sugi kapan dibangun lumubi keluarga besar lucu-lucu dihami aka siomoan. Bolo songoribe pangaromangina bang pastor las marihitei tarudi wami diaka poho-poho mumuse wa pokabi ma tiki namang yuton sikajang umur damang las muse diaka dia bisuki tuari hamuna marmahani habis salu laporsea baru dapat tuari. Alani lauro mahami tujolomu uduk serep di roha lama gitu hami agiat di jalan Tuhan sudi aka bagi data. Alani radi madamang asaro hami marsoba tujolomu. Abang, nama nami? Gabe Pak. Bolo siaru nungamar kuaru laun nami onyan. Ulau sarum badua. Ada takas doi ikum bilang dosa du diaka pangalaka. Bila lo kami do amata pangulo di uria do rombongan sisa suto kami. Nunga di buhay na sidaulo namion bagi kita tamiang agia di takot Tuhan. Opeba. Bila lo kami do namar sopa tutuhania amin ampe tu amata pangulo di uria do amak pastor. Bedamang ma kodak sebai asarohami marsopa resida. Bye mama.
Wala tema dia pastor do ketua DPP nang di lingkungan Santa Teresa. Nunga di Paloso kami ro 7.000 dalam marsopa partu padokan di Oputa dak sudah pulung sesako jadi balia dak sudah ada do bolo pe sidanoni tangan no sadia ko parausido amak pastor dalam nami doi berpagiduan sampai tuan do sikop damangon ada pastor kedari pastor orang damang ma lau pejuto nami pakupari turu di para koreota ala dia pastor bolo tupe guk pagula buda hurak kabala nami agak di balas tuan yaka pakubecunda sido putih habito pastor do rombongan Maulia tema di Tuhan, mula tema nang dita saluk na terlumo bidia mo bonaso to ng keluarga besar. Di bagasya tikyon, nunga huzalohami sila si Roha, morite paso-paso na siya Tuhan na pinasa na Tuhan muna. Morite mo di bagasya tikyon. Sanggiya matong na pinasa mo noon bonaso huton saluk na say marlopi gada mo di paso-paso Tuhan tuara na mangihot di tunga-tunga ni keluarga saluk na. Sungonido ni na tua-tua, asani hutur daka-daka akadik-dik ebeng-ebeng. Roha mo marsoba, mardong akepeng. Alani maribaga sa tikyon, sanggiya matong, diulaw sarmatuan ni daw pungon, sa ituham ma namadongani pada homara, jalan mga leon akaselati roha tuara namang hut. Sungoni mahata malati siya kami pangulanurian narong lingkungan Teresia do parokita. Maulate, alay pa'y masopa sa do berkat siya na mata pastor, asa di pasa lingkungan do adong sidon na sida tutong-utongan ni lingkungan non. Jadi mulai tema di tasalukna dihamu bona suhut om mahami om mahita lingkungan Santa Teresa. Sian Santa Teresa turut berduka cita di parlauni damang nataha holongyon. Di sok kami lingkungan Santa Teresa era adong di bok kami gatini karangan bunga. Belga soidao notik so belga so pujio notik soidao. Songon nedok nina tua ma dok konoku titimay na tinopa golang pangarahupna. Monotumpe so sadia na buhay tarpasahat Santa Teresa sa totong matuhata pasahat pasupasuna. Sinubuti ma amang. Mau datang bang. Sudah kali dia jadi pesan. Jadi sungonido nama tua hatapan puli ma doron nami asa mangimang ini pining mabinay tuping kapasu. Tuhata Yesus Kristus matong mangring-ring amat tari batama nama masuk-masuk. Alani kupasatay ma dua berkat paima hasatan sitio-tio. Martangi yang mahita di bagasan gorni amadot anak dot todi porbadia. Rak mahita manangnya kotangin najar honni Kristus itu hitam. Amanami nadiban wagija. Sai pinorbadia ma goarmu. Sai Roma harajaun. Sai saut malamom di banua tongaon, songon na di banua gija. Lehom matuhami sadarion si panganon nami siganu pari. Jala sesama salanami, songon panesa nami, disala ni aka parsala tuhami. Dungi unang togiho kami tu pangujunan, alai palua mahami sian pangago. Amin. Tuhani madongani hamu. Nang habupe didongari Tuhan. Debatana sun hina gogoima. Mamasu-masu hita saluhuna. Mamasu-masu ulaun adat. Mamasu-masu hita marsada-sada di lewat mahita hasihaton ng lasni roha. Ama dohot anak, dohot todi porbadia. Amin. Baik masih tio-tio las pada umma tuha sahatan. Nabudari wala pami do Tuhan ikundang nami bolo tung di sibe hubay kami perhatian yang nami di Madogoton nung atakas taking di durhama pastor kami sudi perhatian kami yang doa katang doa ni opiamang lama buhay mahami hasuhu terdison baik damang ma gondang mula-mula.
Mana tema amang magkilala dohami, jolma dohami, marhulang lobi dohami. Ati dia non hurang lobi kami, manggora patut sigoron nami, baju patut sijon nami, pasro nami bah. Beda mang majo kodak sebai asamar sopa hami tu nadia nalulu. Mana tema apang pandena walo ngai beko gudang sobai tuakka tutur nami salu ma pagi do dawi disi ati dia marjoro hupudi dia ka panggoron nami ope ba abang nawalo lao makalak ka hami huda jumi hami do yang ko warni ulau non ulau sarum batua ada ngai wedela kami do basani tua sikop sudi marhajabuan nak penalaman ni Tuhan tu natoras nami ada baru cukpe holam berhite sikak dia dukuwe kami berhite uning-uning kami posroh nami agak tagima awat tadi wata ia pulih habis sudi tininggal honi natoras nami amak pada nabalo pakilalo kami do dada terang kison ubulu sama silotorhon hubilangi hawi do sia tiki namangi huti hura jubi hawi do asa tadi do HP di padokan ni na baju asa pilo-pilo madung do pilo-pilo na jagar marhiteu na toras nabi do sai masya kami na dungun sai Roma aka na jagar alari bakilala do hawi nga na toras siga jagu murni anda jojon nang ma liatan nabi on da jojon ala dia mak pada nabalo bai ma gudang dia dia Ayu meja depan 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 kita depan
kilalaroa ikut jola takas do iba marsipa saurat dia kahasuguton baru pe babiu dia kasipiona teh. Jadi martangga-tanggian bahita ada laki sisada suguton dita nakpe ida maksi nomor 2 sisada suguton dita alani lau berkundak persauran bahita marsisukan marsipoholan di patus poholan teh alani tamo taman nak tutur tata bang. Jadi sorry pak tuamu subulun lain jolo marsaur bahita asatapio akasipota ima guarda godang pol-pol do siu-siu ada mangda ala siatano perseraka kabulai. Abang parbusuk nami ngamakilala hami di pagada turnami naking hula toras nami agia jupang sori na tua tibu tiang di rumah tibuang ma tiang di sobo agak jang umur ni na tuon asa ungka jang umur di hami aka na poso alari asa taruli hami homparusi asa marsaur hami bedamang ma godang parsauran.
nabi. Ido hidata budi hala nama-nama lagi. Barat tua kapangulah hota daki gani. Ati dia ada orang di gulu di dabangon. Kita akan nama-nama bar pulang lobi. Asa gara-gara si teluk berdagul-dagul. Lebih kurak kita nama-nama ranggi. Jual di bata lau bangga bulabul. Ala dia pagi doa tadi kita ton panuturi do bangun dia kau lauta. Hot kita di partu corot take. Adalah dia sajong-jong nak kita hot dia jong-jong ata. Jadi yo paruci taberek tikia kabang boru kasih kau pami marsa orang kalian tulangmu akampungmu patok paropung. Secara khusus tuamu sudi boru ni guru maratang. Romamu aku ada nama kau bari panupakion. Anopedia ka sikot di ulau hujan wahani. Ada penolopi roh abah kai tosui. Ada tuk marutu sampai jong-jong cuma doa tanah las rohanami. Bekamu akamang guru. Nah, ini dia itu. Boru ni ula-ula nami. Ya. Asa harita hita di sosude. Aka boru. Robo nabu persekalang. Unak nak kikat. Asa bay mau musik nobar na tu si permusik nami. Dah. Dah karo bertemu tu maka. Maju mah. Baik damai kena, baik damai tu. Bagi dohani, dohomat juamu akidah. Asa uji kamu Indonesia yang hidup tadi
Baik na baik na boru. Baik na dito na boru. Baik na ito. Gorau nami do no kamu mese posro nami pitu lili nami paulau jugi nami ngadok kamu apa kada baru lau pagodulo nami bolo pesoro habi lau mamu alamu tuari mama holi hita saduhuna ala ila lau ko manaki kami kebersaro nami dihabi akan bertidur rap narodo hita hopartu pameyoni nya tuton ila roana baru bolo tu kadope hilim di roha muda anon iko kihami pe akas pagido buata na borura gabe horas soni baila roha akamang boru asa tapangido asa hatat dicuci wah ada jadi ya belum kadu surata asa tapangido asa hatat nggak betul menggoroda jadi soni ma ita nabaragi asa tapio muse akahagita donga tubuta ila roha tapangido ma asa hatat dicuci para dunia teh alai iko rajong jong doi tay sude namun maru tu sapinopar ni opui guru manatang namang na oke jadi baru sima abang pandai nama lo makidala do hami di opar di hatu jongan nami ni benugoton lau mamio mahami di patut si pion nami olat ni sobba do patut si sobbaun pol i patut si poholon nungamar saur kami namar marangi yakka nabar kuda bodu alani amang namalo nabi tinahu do buel tio ni apeo tu panuwatan bain bai hamis tio apeo ma nak tuasatan Ita sudi nama rangi parodoni ana hami malauro hobar tua kator sani ita nama tidudun ai ura lihat secara sugutan de ita ya pinapan dia pumaitara la si somma jo ta ita nama rangi nama ronga tubu tertasotan ya kahita nama rangi di ita pumaitara
Roma hitauson las sekaligus di pinoparnidamang opuito malila raja narong di ita di perbulanon anggidoni rapita jongjong opumarur do di anggidoni nami da tubasada angginami si barsaita rapita ison lumobi mahita pinoparni oputat siuni huta rasa paratora kita nang diamu sude angginami donga tuunami pinoparni opui pade lubanahor juaringo naksi doang do disiwe do ngabar pada diami sinaga suni uta do padangan suni uta rap pasaparatora maita apara dodi pebar tu panggorau ni hasu hutoni son alai na jagari jolo maita parododi hita manopauan di akatorsani pardolatai ya kamang boru do na boru tabay pangaradeo lama jako diami haroroannya ka hulam amak pada namalo ngamar hoa sami nama marangi la manganak katon beda mang jo sto guna huduli teman lo teman bersata selalu berperhati selalu ditaro terutama bersata selalu matrakin nong nujonai satu paparan deputat dua situ orang dua baru nami bare cara ida songon na patari dah bohi nama yang ko hamatani tongdoi sude mati jolma alai pabua di haroronami wa di sonna turut berduka cita di hamamuding ni aparanamion manamion banggiat mah sahati bana dia itu hatta tu labungna tu tangat siamunna jadi sono masoso tu hamuaka bona hasuhudon molo hami madok bohabenon molo habut ni rohay tong dua dongi ala perserangan di daging alai manang bohabe ligan logan taida dongan adong dope namoding dang adong pola ise mamnutur molo on bere kamu zolohin mana haroron isibitu amaon molo hurasa Tuhan para sirohay do majujui sudei ala parangen ya parao ni doto parangena citiruon jadi pos rohanami Tuhamu sudeha angginami bona suhud sayang giat masada rohamu songodayo naik unang bardua songodayo tua tujulan harion asaboy masongon ama nataha holong yon songon sada upasani namar tudusan songon mano kate dihukupi kana konne songoni do par rohannya paraon cuma dang pola oleh mana marhatani hidup saya oleh kata nak banita ido apa sipatan di kope perlu do jadi pos rohatku dihamu hahadoliku mazodo siapa peparan do pengguru menatang hamisian peparan do pemangitara lo sudian nona kami sahat tuha hangkim spidu ama pangiduan nami dos rohamu olo dos rohamu sadahamu ima pangiduan nami Tuhan saluh na una kola disok kita sada hidup nando tujuan dari om meluhu bereng oni lasia rawatku hidup benar pola terroa habdu hujuk kuson huida menjatuhi kahangiki huida habe udah usian au pi gudang nayon nih jadi pos rohaku di haroron namion babua nasada hasuhu to dehi tahira sarohaku jadi ope along ngejo hemu hami pe Roma songon di jauh-jauh mengupita kami majo godang nami ate. Olah mang. Dang ido ate, song ni majo taba dangi. Aje dia do pergejon. Oh. Marutang susah ada. Dia pun. Jadi amang namalo bay majo godang mula-mula laus ima dohok godang soba laus ima dohok godang liat takas bay.
Arlumoy mo tuwa muna hahaduli nami. Allah, apa na? Roro hami siapa pan yung pamangitaro pula dos. So ni mapubasiado ko dupahu. Ada orang sedok kahagi kono niya kahatan na udah kanaringan. Gabi, gabi. Roro hami sian papan ni pamangitara. Songon nama buan bola si donokku asugari makuningorung sa bangunan. Idahan ni pargos si masya kami. Allah mang, Allah mang. Alay bawa na turun do kami berduka cita. Siapa paano pemangitara mahitenok kehilangan hita terlebih ni tutuat di bagas sa tekyon. Sidohon nami tung manupagi kami di bagas sululat di bagas sa tekyon. Agiak mani pasu-pasu fata gabe turas ni roha newiluan nami tu hamu sa duhuna. Asim may tung tusira manis may tugula. Ipasu-pasu tu hatta may terlubowi tu anggi nami. Do imoto nami sa duhuna. Anggi ma pepeng sa rumah dua hamu sa duhuna. Terlubi anggi nami so ni mana ngakaburu nami. Sudia ka pinoparin niya tutuan namin. Jadi so ni ma kata siya kami paparan niya pamangitara. Di pasata niya mo se tu agri nami paparan ni dopung. Oh, kay betulat tutu. Ungay so nakaburuta. Tung songo dia pinon silas ni rohan ya kaburuta manupagi diulotan bagas sa tekyon ipasu-pasu tu hatay matong igabe tu nauli na kanin si pato pa muna. Jadi songo ni ma arong siya boru bakamu boru. Adi tuata tutakas dorbe utami hami yakahanggi muna di parsaur matuani opung arte opung stepenon tung turdo akari dilihat tuat do tuhita aka hadamion sialani di son rodo hami saluhut aka hanggim sa paparan dia puta mortung so dia pennon dalata patuduo rasa data hita nadap sadai ta pemeraton damang nang sormatuan tungan satu kali mortung so dia pennon kami las matong rohani badan muna las matong patah dia muna asirohani mata di mata tu jelas sau marhiteo parsaur matuani damang apu tipenon dan di tempat tuat tamadiamu pasu-pasu na gudang aber rohamu da sonang donai matong sonang matut atane matui aderas matong aderis gadong si pora-pora horas-horas mamu salut pas-pason ne mata de bata jal saur mamu mamora asal tambai lampu dua hali matong asal pati matong burung siala lomak mai bulu ngebopu asima rohani mata di bata diamu salut dan koni damang dasar matong saur mau sar matua dewata nama masu-masu matu tu sama tong solu saat botean nungga saat bagi ramu damang dasar matong sama moras saat bangkabian tir-tir badang akan ipi hatai hataban sampai kalongan hamu hang duli roro hami sian Ola mang, ola mang. opo maruhur turut dohami berduka cita alhamdulillah di Barton di Opungon. Jadi untuk songoni peharor nami songon manupahi di ulat sedarion bah songon nama tua gudang pola si pujion otik pola si hatau bahasai tonggime itu gula cimai tusira bah songoni mah atas ya kami mau lihat mak Mau lihat. Kita si Marseta. Isur rodo hami sian peparne buta sanet nauli pepuda tu pamogang. Allah par, Allah par. Bolo kami diaro rami tuk sonope las marwata. Bolo song kami perlawan yo pungon tarak moropung daw. Songgok dorohan nami. Songgok dorata mungkin. Bolo aku bawa tu sa Facebook do. Kebetulan no pungon kompak do tu awon. Jujur. Alani kompakku do pungon bangula don. Rapat do tau di perbatasan. Jalan ISB lanai. Songot do aku betul. Alai tamiang nami. Sama pungon. Tu suata amata pardisurgoi. Sonang mau pengon di lebung nai. Song-soni ma kapaparan na tinggal honna. Seha ma kasih gajang umur ma salut na. Terlumu di hita salut na.
di songono perro nami. Sada do rohan nami, sada do rohat ta isonungan para putas pituama. Nung si sada buku do songona pasahato nakka gatini adung nami. Soni mahata nami dia ka ahadul nami merdong mulai ati butima. Maulia te parsiduli. Muna banasu hahanami. Son hami songon anggi duli muna semar setan. Apara duli babatua opung duli. Boleh tumpe. Tor sopi dia hami anggi duli muna bararo partikion. Kolanon namang adong ison hupatu pahami songon datadana na do tayo marhop di roha. Munang ma apara duli si beno tangani idamu dus ni roha tayo ma sehingga mama sama terbata tujuan naron adong ulau di hita dak kana marang ison lam tutorok na hita dus rohata tu jaluna botu pesongon isan hami parboto nami isan hamuna anggi duli semar setan bamarti gudang mari hita saluna madate ma Maulia te para. Aduh limuna padde batuk songane penuan haroro nami damatan yang mai tahu tuwatai di soal permoding dia mangudon dia ma anak kujulanon saya sehat tamu saya anggia ma yai tuwatai amang udoku pula bungna asa sehat tidak kati tinaringna songane ma dihami di tanam barangki tu songane pe haroro nami naboy terbaik kami non na mga rupay ampolot batong na ampolot pa baik kami dosen geleng balas maramong son na mga rupi batuk soni pa hata siya kami padde nara sa ulaw dahita sa sudina bamali ate madita Maulia te parsiduli. Songa naman pagi. Anak iya, isom tasiu makan, maju mahita. Iya. Oke. Jadi songo lima. Para musik nami. Asata kasami pasahaton songo naman pagi dulu nami di bagas tekyo namang. Talumi mana marsiswa kami dia akan memarangki. Asa tujuan naro dabo akan ulia keradengkan talumi bahasa daun. Dihami papai na puta putwa situ barang sepitu ama. Baik maju bang. Musik naho partusi.
persiapan. Jam 12 tabuk kamar Cipangaron. Songone kapina batal tuita. Saluna terloban.
Ise namale roti meja makan. Songoni mau buat sa perobas. Ture ulau non yang go supina ture muna pos doro hanami appara sidoli hahadoli hamuron apa tuturhon paunehon palehetto sude ulau non songoni mau pasahatami tuhamuna haha angginami haha partubunami mardonga mauliate Nakidang terbigi pengumuman. Ise namale abo be buka makan berjalan. Songoni mau buat sian perhobas. Ison, tanda na narohi ta akan barang di sati bagwarna. Tahu persaudia nete. Ala hita banuain. Naking gora-gora parjula. Bolo tu persagoma pe di pino pardio pui opu magitara. Non sati di hita. Do boruna. Opu magitara. Pungu hita sudah soda. Allah. Ya. Ya lo, pak urak bersih beli kita. Bolo nago na ando pe ikot diulau. Pasatu matu-matua. Si. Do baruna. Ada. Pasat. Tuan marur. Opo marur. Si. Las baim masih tiura peho mai tu pasahatan. Dua telu, hora. Radedo maka berjalan tuita hasuton nak tusle ke doarga. Alani magarade magula-ula nami. Rajai nama mumpus. Marga Balau. Do singalingking. Maka rajani hula-hula nabi. Asama gora na sida. Baik panomonomona. Pasatay partikyanon dagam sohu pasahat tami yak kana hobar amang boro parjolo majolo yak kamutik kitu hami asamang gora jolo hami Gadi tulang. jadi tarlumobi dihita tulang malau ala nong Roma ima jauh-jauh ni amang borut tadi bagasa partikyanon asa sauduram mahita amang inang raja nami tarlumobi dihita namarhamarangi siap poparan ni silau raja di sonwaing tulang malau las paihukma tarlumobi dihita haha anggina parjoloma manik abbarita gurning sauduram mahita anggidoli suang songoni ma musedoho haha doli nami haha pertubu nami poparan ni seribu raja libong mulana segala raja suang songoni doho boru bere ibe bere nami asa sauduram mahita raja nami songoni majolo nyalak sangap tarlumobi songon sian hita bona tulang malau mau lihat na adar di bagasa partikyanon ima di siala jauh-jauh muna tarlumobi ima di namar siala naung sarmatua ima amang boro nami opung Stephen
Jadi oppe amang boru. Betul. Ala nong sahak mahami di poguni alaman muna. Asa liak kamu ma tok tong tik gitu hami. Asa parjolo ma las disomma anon. Godang liak nami. Las disomma hupasahat tami ima songon harbuepir. Ima nani huti-huti ni. Ima akanat tulang muna. Bariwam muna nang doho aka opung boru muna. Sidok boti mamang boru. Baula tema akatulang. Amang permusik nami. Ala nong sahak mahami ima di poguni alaman ni amang boru nami di bagas seperti kianon. Ala omma toktong songo godang liat. Manang songo na pasahaton iaka. Barbuepir ima tu par gelengon nami. Asa damang ma musik na hopartusi.
tarlumobi ma di pacapkom muna tarlumobi di hamu saluhuk na ima poparan nyamang boru nami tarlumobi ima songon yak kaparhitian ni napasahaton boras pirma hami tutu tuhamu saluhuk na poparan nyamang boru nami dohonon nami masongon nanidok ni nama tua mang boru pirmen napoki bahul-bahul pasalongan pirma todimuna saluhuk na ima salu poparan nyamang boru nami na boru nami say lujuk-lujuk ma nang pangomongan Maju. molo tung alanya kahata poda doh akahata naulia mang boru annom manyani dok rohanami hupasikop pami alay parjolo majolo songon yakka parhitian ni akka holong nami tarlumobi marado pokamo akka mang boru nami sidok boti mamang boru Gabe tulang. Uduci batulang. Pembarusi. Bolo cupeli akka persagoman. Raut mahami sudah pinoparmon. Bilang daung mahami kopartu ajong dong nabe di sol. Sorry pasat tabi tulang. gabe majalo horas molo songoni amang boru alanong reading don waeng saluhuk na hamu tarlumobi yakka poparan yamang boru nami di bagas seperti kianon nang hami perajani hula-hula muna na pos dorohanami na ikot pasahaton nami do songon parhitian ni akka pasu-pasu tu amat tadi bata songoni majolo walap hata tarlumobi tu amu bona hasuhuk nami Baulate alario tingkilita di suara ni tulang ta berhije kapas pasu lapasaton na tuita. jadi sauti amang boru Gabe tulang. mardapok na uli mardapok na dinggan ay tung dia anon mga lului doho madjo nang tarlumobi hamo yak kawon nasuhuk nami molo tung na disopen non na boy hupasahat nami songon uhum nami na marboru tarlumobi sian hami hula-hula muna mulai sian tulang bona tulang nang doho pangulian isom manyan amang boru pasikopon nami bohadus doroha muna Gabe batulang. Alay ipagkoro nabi na mabubus pada bang. Baru pianon uduci damang mako partok kapangkorom. gabe horas molo songonido amang boru nang hami pe ido doho na pinangido ni roha nami ope asa mangaradi mamang boru Gabe tulang. jadi parjolo majolo hujohok kami songon nakingan nga parjolo behu pasahat kami ima songon ulos sabuk ni amang boru nami Gabe. jadi dison mangihuk ma tubuni amang boru nami na opat sadamon anak tolu boru tujolo majolo nasida kami anggiat dipudian ni amang boru namion asa dapok ma akka silas ni roha tarlumobi di hamu ima akka natinading ni amang boru nami jadi dohonon nami masongon nani dok nina tua-tua ni patikok kujur ma di topi ni tapian tu dia pe hamu saluhuk na paparan nyamang boru nami na boru nami mangalaka saya itu sima dapot persaulian pasahat tita Papel. Oke. Bersikap kembali ke laptop. apa Kembali ke tempat. langsung ma idok roha sesuai dok partikian tatogu ma tuinganan na akka Oke. idok Oh, pita musik na pita. Pangidoan ni akka tulang naon ikol liat tonon na doin na noon akka pinopar naon Bye, tulang, bye. amang par musik naon dapat kamu musik na par musik Uduci tulang. Bola sikop ya mi amang tubuh baru. da bangun. Bola rong do pegor kora di tulang dari doamnya kapino parmo. Ostro amon buni amang boru nami
naung sormatuaon. Jadi ope hu pasahat tami ma. Ala hu boto hami. Ia amang boru namion. Onom mana Martino dohon. Dison na lima ma jowon nami. Las paihu ma doho iboto nami mananga iboto ni amang boru namion. Sada. Onom. Masuk kamu na 5. Parsagoma to ala na boru. Songon hata dohonon nami tuhamu amang boru nami do na boru nami. Dohonon nami masongon nani do nama tua. Aniam mapagabe nani tabu-tabuan. Ari muna magabe tarlumobi hamu akan marhamarang di sada junton. Ala atok do hamu marsi paululuan. Tapasahat. Betul. Baik namang besina. Las tuku para tulak tungarana. Gabe julang. Jadi di sope toktong do sihol doho las rohanami alamar ningok dohami toktong ima tarlumobi ima poparan ni amang baru nami di baga seperti kianon. Ope amang baru nakin alanong sikok masian na Martino dohon do ibotona. Ope nakok mamuse amang baru ala huboto hami. 2 amang baru nami ima opung ni amang boru namion. Sada naima nasotar jo dison. Tusom majolo nasadei. Madohonon nami songon nani dok nana matuai. Pinatikok kujur menna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu saluhu na peparan nyamang boru nami mangalaka. Saya tu sima hamu toktong dabota persaulian. Betul. Musik. Oke, julang. Mau lihat mamang baru. Ala toktong do marningot kami. Tarlumobi ima diamang baru nami sian bona suhut. Mana ngasape sahat tuak kana marhamaranggi. Nakinung ngasikop sian amang baru nami na 2. Di sope di bagasa pertikianon. Pasahaton nami mamuse. Molo tung songonope amang baru na boy terpasahat kami. Las marohani badan, las marohani todi. Sada ma parsanggoman, sian poparan ni amang boru nami muse digijang na Martino dohon. Manang na tinggal di dalat tobaduon. Asados marohamuna amang boru. Sada ma alang kasikop gorak. Aboy terpasat kami tu hamuna. Tarlumobi poparan ni amang boru nami saluhukna. Nang doh aka bere nami. Asa las marohani badan, las marohani todi. Songon nani dok ni nama 2 toktong dohonon nami amang baru. Tarlumobi di hamu yak kapaparan amang baru nami di baga seperti kianon. Songon di parsaur matuan amang baru nami dohonon nami matoktong tu hamuna. Songon nani dok ni nama 2 tiboin nat yang ni rumah utibuan tiap ni soko. Nunga gajang umurnya amang baru nami mananganong saur matua di baga seperti kianon. Saya gajang ma umur muna saluhukna poparan amang baru nami. Ya kana poso. Ya kano poso. Betul. Musik.
kenga perjolo wala hata hami mananga wala kami doho sangat terlumubi tuhamu saluhu na paparan nyamang boro nami songon iyak kaparhitian ni pasu-pasu na boy tarpasahat tami ima hami nuaing songon sian tulang melau molo tung na songon ipi amang boro na boy tarpasahat tami di bagas seperti kanon sotung manarita todi muna molo ala ni badam muna do na manarita na boy do toktongi muse paunya otta di akar na mangihut songoni majolo parjolo hupasahat tami songon di haroro nami di bagas seperti kianon ima songon tulang melau moliate mak padong dope hira nama kurangi tarlu mobi di hamuaka amang boru nami namar hamaranggi radedo hami rajani hula-hula muna Maulah coba tulang bolo hami dalam mangarahu mataki papai nami tulang ngairahu tobe hami berhita tamyangmu ope wede joaka anak ibe beremorate songoni berhita dibalgani rohana katulang bolo horat tami yang lopipe ikogodo lasirwata ala nibo kasidero ulo sitero rabu setero pinoparta hutik kina mangiu eta kamang ala ngadu serwata songoni masih kok berohana hami tulang Isa bisa. Ndok nina tua-tua ni pati kok kujur marito bintabian tu dia peham mangalak kasaluhu na paparan nyawang bornami na pornami tu si mahamu toktong dabota persaulian matutu apeon Moliate mamang boru gabe songon dia ka sikok niya ka bajowo tarlumobi hasahatan niya ka perhitian ni pasu-pasu na boy hupasahat tami tarlumobi bajowo sian ima tulang di bagai seperti kianon las marohani badan las marohani todi songon ima jolo wala sangap pami tarlumobi tuhamu saluhu na paparan nyawang boru nami moliate di diari iya nama ria raja nang hami penuang senopo na tulang ala sada perjongjong do hami naing ala hami do toktong hupasahat tami mamang boru liak kamu ma pertikian hupasahat tami ma tuhamu amang boru nami amang boru mulai hubereng ima di perguling nyamang boru namion nunga takas dohok huida terlumobi di haroro muna hamu namar hamaranggi saluhukna sampai tu ari sadarion toktong do di padimu kamu jadi di bagas seperti kiano namang boru ala toktong do di bagasan akalas ni rohanang hami akarajani hula-hula muna asal las marohani badan las marohani todi tung songo dia amang boru na boy hupasahat tami songo perhitian ni pasu-pasu tarlumobi tu amang boru nami songon nama nuturi amang boru nami manang ulon amang boru nami di bagas seperti kianon las marohamu namang boru moliate mak dok ni nama tua madohonon nami ani yang mapagabe nani tabu-tabuan arimuna magabe ala olo do hamu toktong marsi paululuan tarlumobi di uloni amang boru nami di persaur matuan na di bagas tikion moliate mamang boru Maulah coba tulang perhitiannya ka pasu-pasu na boy hupasahat tami sian hami ima tulang nakingan naong pina jagar muna manangani bajuhom muna jadi ope ala toktong do hami amang boru di bajuhom munai tarlumobi ima sian bona tulang sesuai do itong raja manangadiria raja enang hami pe raja ni hula-hula muna dang nalau gawe pangunangi be yak kasaluhna jadi ope mang boru asa marsiaturam mahamu songon yak perhitian di pasu-pasu nalau si pasahaton nami tuhamu paparan mang boru nami ima siap bona tulang 5 ma asahamu mamer kita itiki ala oke ngasaha be mang boru ima dah saudara soron
Bolo andong korot tarotong bonatulang. Markas galingi posroam. Jalan ngabut. Alay saunari. Namang indo permisi do halaki. Di parlakaon na. Hobarto na mabubusi. Posroam. Do taranong bonatulang imse. Di markas galingi ngate para. Wala muda. Oke. Lanjut. Arados dorohata. Natuari. Asatarudi hita na martinido. Tada sisada suuton. Marsori manok kita. Songon no peno aing perhitian nak katamiang. Na boy pasahat tami amang baru na bormu di baga seperti kianon las marohani badan las marohani todi dohonon nami masongon nani dok nina tua-tua pirmen na poki baul-baul pasalongan tu dia behamu saluhuk na paparan amang baru nami mangalaka saya tu sima hamu toktong dapota persaulian pasahat tidak. Embatu tu. Di sonwaing molo tung marudu-tudu yak kalas niroha amang baru ala natong do hami nuaing dia kapajowon niya katar lumobi songon cian hami atas nama ulau. Ojo parro ahon na boru. Di Pakana son tulang. Roma hami imasian pangulian ni namar tali-tali manangan si Malindo manang amay yabes. Jadi aladang ro molo tung tuanggina peanon hupasatami las marohamuna jadi di bagasan nyon hupasatami matoktong amang baru 5. Nong dangarong belaw mga lobi. Da bulus do hitaw kubereng. Bolo tatado ulo sisat tatabay no nakalok tulok ulamay. Pohol hita kageleng ta pohol hita dung tapasat ta pohol. Gabi-gabi batulak. Songon ima hulala amang baru songon yakka sikok niakka pajuwon perhitian niakka pasu-pasu nabu kasdo diberek kamu terlumobi ima uduran ni dainangon ima naro siat tongani bagas ni nasida manang asian hutan nasida jadi nang hami pe akahaha anggina na adong na di hutaw namang boru toktong dosaha buah-buah ni dainangon jadi di bagas pertikian namang boru asa toktong manukuk kami Tuhamu songon yak kaperhitian yak kalas ni rohanami manangga perhitian di pasu-pasu songon ima ulos holong guarna amang baru permisi hami molotung na songon na manukuk pe hami Tuhamu na boha tunap boru nami do pasahaton nami manangga tuamat tipen Jadi pada cema tulang pasaha ulos holong nama ima Bapak tulang. Perjolo mau pasahat kami na tuamang baru. Orang bajulang. Ilana rohak kutulang. Padam maduri dak yolo. Jadi bolohok pe hami dia hotan nabi. Ape homma raja nabi. Hukum kepami pasu-pasu. Anai. Sawani mah hulala. Halo. Sawani bayi tadi. Coman datang ada pasu-pasu idawang na. Jong bayi na guna. Ini amat tipe. Pasu-pasu nama hita. Amat tipe. Asa tapasaha ma yak kalas ni rohatta doho akka holong ni rohatta tarlumowi di bona hasuton. Jadi di bangsa partikiano lalanong mangara di mahita. Amang parmusik na. Jadi kata. Nanganeng song pasaha las ni roha mahami. Tu ima paparan yang manggoru nami di bangsa partikianon. Asa bek kamu ma musik na hopartusi.
ihudu cihami tulang. Olo pe holan na badalo hami. Bauli pe makamara cehon. Pasya mahami raja nabi. Rotu jolom. Idok na batua. Dak sudah pulung sesakuk jadi padia. Dak sudah ada do Olo pe lianan tangani ina sesadia. Alani reading mahu tulang asaro hami jolom. Batulang. Gabe amang baru gabe. Amang. Jadi nama lo nabi. Lawor hami. Marok baradani hula-hula nami. Asa tabua Baik baba. Nau parna. Sama ni majolo nyala sangap. Baru auto sole. Suratai nama bubus, bola tulang do pagodian nama maratu.
damai to damai ka. Jadi namamu bos, si perjabaran mutulang. Gabi, sob bete, bona tulang, son. Bolo tersingot tu polo mau di dus bolo rasa tulang. Oke, baik. Jadi sore pak, do cipagodia dekik jabar du asa tulang. Bolo asa tulang. Dangadong Ya, jadi dia bermain nanti baru. Oh, gabe tulang. Jadi songoni ba tulang. Ayo do de nang bendahara nami. Molo dong penno nak kana lubi hurang. Etong nama hamir nukuitan na. Jadi songoni ba katulang. Wah. Orap dusruata. Ilala roha ay gudang do ay lau dus niroha do sebenda saut. On ada ya kaparatoro ma natapasaton. Ala dia katulang dak katupang amado tulang. Husi pekabi do yaka hurang yaka pasu-pasu di kami. Ala dia katulang bolo pedi pogu ni alamanon. Rohami tu jolom. Dalam muman yakan lau mamol kami. Mabudai kami di tungai di bas nabi. Ala ya dharma songon na memen kami. Songon di balas tadi do sesu di pangangjaon. Ala dia katulang neng rohami tu jolom. Songon dapat sah permano-manoan ni dabangon. Batulang, abu hamiro. Balo tukpe. Manggora tulang. Ulada rohalami. Atuk may begu. Boto ma ulu balang. Tapakke batiki. Bolo pungu bebeko gabi perhitian di odoran. Las dorohanami. Dabang mama bilang odorambu. Sedia ba asal pasatan. Penama tidudo tulang mana babagios satu akabekan nate. Gabe mamang boru gabe. Atur koman dari tulang. Gabe jadi songon ima katulang. Songon perhitiannya akalas ni rohanami ima terlumobi. Songon diakka haroro muna sa. Duksi dungon magarari marajai huda nami pangodian di dabangon marga sinaga. Dison jong dohami ima hula muna ima sian tulang bona tulang pangolian ni akka doho no poso amang boru nakingan yakka sikap ni akka perhitian yakka pasu amang boru molo tungarong dope akka nama kurangi doho akka nalubi hurang amang boru marsiat juam mahita anggiak ma tujulan nyari adong akka ulaon nanganeng si ulahonota asa boy hamu ujagar do usangap toktong benon nami saluhu na paparan amang boru nami. Amang boru di bahasa partikianod dohonon nami songonat madok moliate tu hamuna. Dison nunga di pasahat tamu terlumobi ima songon. Ima juhud manang di guari maun songon jabar ima sian hami tulang pa Sobanago do tahe korra tulan do sibuk ni hebona. Tulan doho saya sibuk ni hebona. Suang songoni doho di pawa tanggo di tanggo na godang. Las payhuk ma isaluhuk na doho di pajowon nakipona tulang doho pangolian nunga di sobe sikop huha meliate ho kami mayamang boru. Suang songoni mamuse doho ay si tio anggiak matutu marhite ay si tio na pinasa muna namang baru asa toktong madohonon nami songon nanidok niya tua asa toktong matyo akka paneliot tatar lumobi hita na marhula-hula guru tu akka ari namang ihut songon ima jolo amang baru tar lumobi ima songon yakka parhitian ni soba muna rodo hamu dang holan tangan namar soba amang baru huhu do hamu songon bataridahon yakka lasni rohamuna do yakka sadari rohamuna di batari di dahamudo tadama tutu hamamang boru akan nama lo masari amang boru do honon nami ma moliate songon nani dok nina tua ni hutur menna ebeng ni hutur menna dakka akka dawe ebeng
huhut tamu pasahak soba, huhu mardongap kepeng. Jadi di bagasa tikyo namang boru, dohonon nami ma, songon hata moliate doho, songon hata panipuli tarlumobi tuamo. Poparan namang boru nami, na boru nami saluhu na, dohonon nami ma, aniyam mapagabe nani tabu-tabuan. Ari muna magabe saluhu na poparan namang boru nami, na boru nami, ala toktong do olo hamu, marsi paululuan. Gabi tulang. Songon ima jolo songon hata, moliate tarlumobi sian hami, horong ni hula-hula, tulang bona tulang, doho pangulian namang boru. Sidok boti ma. Jadi ope ala nong sipul do ma, amang par musik nami. Yang kasih koknya ka, perhitiannya ka pasu-pasu nong hupasahat kami, tarlumobi tu pamoron nami. Jadi di bahasa pertikian ope par musik nami, asa pasipul damang ma, musik na hobar tu si, ni tahu men na mual tio, ni batu panuhatan. Ape homa tu si tio-tio, las pasada ma tu hasahata. Jadi mau aja mamang. Magarari marajai pagolian di damango marga sinaga. Di padamang godak pano monomoni. Jadi Serta bijo amang boru. Gabe. Amang permusik. Serta Gabe, bijo. Abang. Asal kuraho cahabak. Oh, gorana. Jadi songoni ma dihita marga sinaga. Hula-hula memang berutong. Ungaro-gora tertinggal mahita. Disom mahita riding asa ditomu-tomu raja memang berutahita. Las sekaligus madoho baru bere nang doh ibe bere. Tarlumui manang doh di tulang nami marga manik. Saudura mahita tulang. Disom mahita riding asa ditomu-tomu raja memang beruta. Iya. Hula-hula pangolian. Boleh ada tulang. Sinaga. Ala songona kang boru, dos maruhata, dos tahita. Iya tulang. Ala hamido pangolian ni anak pajai manang partai tadi. Matutu. Nami kang boru, dos maruhata ipasada hami manan kapa udur mahaminyan do pangolian ni lainamion, do pangolian ni anak napajai. Tarsoni manan kang boru. Boleh ada riba do suata Gabi ang boru, tarsoni madihita. Pangolian na napajai manang partai tadi. Aso di sometara pa udur mahita, di nangarong jojo di perkelengot ta marka situ morang. Bona suton. Songoni wawa di hita saluhuna. Nang songoni kau hula-hula nami. Aso torop hamu ulan odoran namin. Nang songoni kau tarlumowi ma tu hita po para do putato ka sinaga na adong di kacamata per bulan. Roh ma hamu ka para siloli di nangar. Jadi songoni manang di hamu na permusik nami. Di bagasa tikyon di gora-gora ni raja memang baru nami. Dina baru-baru bakken yang mengurunami bahasa tikon naik pasaton naik pada turajan yang mengurunami alania kapar musik nami asaba damang majo borha-borha nami pada motor raja yang mengurunami baik kan ada beton ini ay sonari no parona olo nomor tadi kinaga Sombahita raja. Maju betulang. maju bayi dong maju kalau nak kamar kita mau tahu nih dong iya
boras pinta biro dia kana tulangon. Ini dah awak kana baru rami nama jala baru. Terus kau mat. Iya, terus kau pasal tahu iso jero. Cero. Iya. Ya, pasal tamu ka haruadir. Kalau abuak kana baru boras pinta biro dia kana tulangai. Iya. Kalau abu. Saya siu akan tulang. Elek kamu. Ulang deh. Ya. Iya. Motor kita mesti ada motor kita. Itu sudah kok kamu masuk terlak sudah kok kamu. Dapat kau sudah kok kamu. Udah pada jauhkan lagi. Pasal. Ya jalo hamu. Lihat tok kamu. Bagas. Oke. Mabusi daw tepat. Saingani mabusi tepat anak. Ora. Sora. Kan harus berpikirkan Kang Baru. Berarti tulang. Doh, siap pengulian ni anak napajay kayak mang kotal tadi. Berarti langsung halami tulang. Tong songon ipe yang baru na buhay tapartupan ka inatahay mang nakaba muna kung nga tulang muna. Las maraw muna. Songon niya ka na matua kang baru. Pirme na po kibal-bal pa sa ngawaman.
Pirma to di muna sa luna kapar kelengon nami bona suton. Saya jom man na botat pangomoan. Matutoy, makang matutoy. baru. Ulalang baru. Di parsari matuan ni ang baru ng saur matuan. Ulalang baru sakam hula-hula. Berdalam atau keperadatan kang baru. Ya tak songon ni maraja nami. Gabi calo sakang baru. Ulala. Naking nang di pasa nami rudang. Matutoy, matutoy. Eme namar lundu. Ang giya matutu mar hite. Di batuan yang borno sar matuan opo tebenon. Saya marludu mapanggawian do parhorasa di hamuna. Wala ate matutu. Ito lebih tua pangudum mo niya karya. Memang guru. Soalnya dia akan nama tua. Tiboy na tiang di rumah. Utiba mati pang ni sopo. Ngotibo murni ang bono sa Ramadan so tibo mahum sa luna akan poso. Wala ate ang karatan mi. Hata nami tuang boru nami tersoni makang boru. Wala ate. Raso harami akan tulang. Gak berarti gak ada menang boru sebenarnya nami tekang boru. Tersoni marak karaja nami. Om baru siapa ngonen ni anak pajadang boru dah. Wala ate. Raso atau ngadu ko. Baru boru nami maju museng. Tulang etong pangkongkom do. Udah. Ulala, jolo selesai may kamu siya kamu ade. Ulam mo na tayang buru ade. Asa sa ano tuhami. Oh, iyo, okay. So ni matutu di hamu amang buru namis tu. Wala ate tulang? Di narohami tu tulang muna do akan na tulang muna. Ibu ada tu naking boras pirdo may na marludu. Asa marludu atong di hamu panggabian marludu akka parhorasan. Di pudi niya ang boron. Jale son na tu madaking turo ko nami. Pirno ay napok bal mapasalongan. Pirma to di mo sudi jamok mani hamak kapangomongan. Matutu. So ni mahata boras ni Pirsa kami tulang mo na margamanik. Butima. Atau da mangoben aking tersingok dak kana mer marludu nang dohok dak kaparbuir akan ani hutin akan tulang muna. Sauna reka mang boru ate. Sesuai padoha muna nak kaning. Parhitena ka pasu-pasu pas ton namar suatu ko. Matutu tulang. Nyan bolahu bilangi hami do taro muna nak kaning. Tung soi nama Molo bilangin nak indang siap dia hamu di kecamatan om. Ale songon ini pertiket dia hami hula muna. Tung songon dia penu nabu pas hatami presiden ini pas siak kami tu hamuna raja yang buru nami. Las maruhani bareng muna. Jala unang menari tado akatan dimuat maju tu gabe. Jadi emang baru nabu di batu pahami. Maka lasona karohamuna saruna tinaring yang buru nami om. Opak mana buat hami tubuh ni na tua-tua. Iya, masuk kita opak. Rohuang di bagasan tikau perhatian iman nang dalak tuhata. Ama mana ngamang baru nami di bagasan tikau. Asa anggia tujulan narion. Marpino pergabe marpino perhoras sana ko tujulan narion. Tum perhatian di pasu-pasu nasi pasu nami ma. Tu razanya ka bere nami do aka iboto nami. Bain musik nahu partusi. Kenapa dia tu? Iya, tobu tu saat. Iya. Lihat kalau mau. Tobu di tempat. Iya. Iya. Oh. Jadi songoni maka mang baru teh. Boleh ate tulak. Hutang kami nak jujur ngulun mang baru nabi. Oh patalakon na martini luhun sada buru. Ida mang baru. Tak. Itu teh. Amang ulun martini luhun. Na martini luhun. Kala amang baru oh lo. Iya mak tangi dah di siya mang baru. Sada. Pikai usok kita akka amang udah. Tinuduhon ni amang udah do abang na. Iya. Boruon na martini luhun. Kompak nai na marhamaranggi na martini luhun ido na maribotoi. Alani pas satu naim perhatian di pas masuk naim tu nasida. Baik mak amang na hopar tu si imak marodo puluh tahun degi. Iya. Iya
Abang baru nami manang lain nami masugit. Apa nih ada pangkuar ini? Nan. Amarotu. Oke. Soko parah. Dota. Nakaming tuy botor penakingkan. Tu na boru ni amang boru nami. Oh, baru na boru ni amang udon. Une di pature turu hamu udon ni non. Abang munom mang naanggi munom. Alain las rohanami mereka muna. Pasaton nami paritin di pas-paso nami tu hamuna. Molotung pesang non naburi patu pahame kerajaan amang boru teh leku. Do di na boru ni amang boruon. Las marhani bare muna, las manang rohani todimu. Bae namang nahobarte sa pasahat tami. Dinahobar naing mencalok ke pas-pasu perhitian ini atik buha adong nomor lebih hurang pejun nami siap doh kami asa pengotom munak kerajaan yang baru asa hula dini kami nggak boleh kan di hamuna peperan nih si pituama oh lo amang neng ido neng sihat tahunku peperan si pituama di bawah setikon marulaon marsi patukul tukul kamu buhama asa une mau lo pikir do amang baru kodok non lekon dan sanggup lah pature honon alani las rohana mereka muna dia kapaparan no punguna sepitu ama na pature honon non imanina gabi persenaburi di ulonon alani akar raja yang baru perhitani pasu-pasu nabu pasatami las marhani beda muna las manang rohani tedumu dia atar solom bakat lah satabi jotlah bimbasia peparan di guru manatang itai melakas bayi dipikiri hami di yang mangremang hami asa adongunyan mana urusan ulau dia mangudon dan lumiwi dia kang hahanami peparan di guru manatang jadi sia kami hahangkim apara duli upasa taima amadinisma macalon anggia tujuan narion marhite tengang ni hula-hula toni na tawate tu hobi sudo gogo asa takaso mangulahu na kasulahon naringgan talumoy di tawa parano pemangitara so ni mah takutua malini nunggu disungguri raja di persenabul nami hami namar hula-hula baru di bahasa tikyon naik pasaton nami apa di pasu-pasu tu nasi tu halakon namar hamarangki baik namang nahopar tu si matutu unang manarita beda muna dokter di muna pasu-pasu nasa taima calo hamu marli bagada tujuan narion asa totong marsi kagabian hita namar hula-hulu tujuan narion mau lihat raja lagi so menurut nak kendor raja memang baru utangi-tangi nak taruh pemuna hamuna nama muka ulonon siapa paran si pituama nalahu padimun dimun ulot tadi bahasa tikyon maka lason di ulonon ala nang dialak tuhatta amang baru nami satong-atong-atta boy hamuna peparannya putar situ mau orangin alau padimun dimuton so kono nak ndang sanggup melolekat dengan alau padimun dimuton patur-tur honon uli dengan sangap napi na sangat ni hamak kana marang kita lu mebedak ka persinabul alani las roh naim pasaton nami ma ulus tu hamuna raja ni persinabul ni amang baru nami las marhamok raja ni amang baru ngahira sikok naking ate kemang baru ngatulah songonima na budi pasata perhatian di pasu-pasu tu raja ni amang baru nami markas tumorang di bagasa tikyon asima tongroan itu hatta tujulan narion di budian ni amang baruon sedabok maaka na uli na dinggan dabok hagabiun hasangapon terlumumi ni pino pernah baruon saya teruk maribu rumah tujuran narion matutu tulang manulupi matu hatta tulang di pas-pasu mi tulang lasongoni ma dohono nami tu hamuna parsinabul ni amang boron baliteng mapagabi tu muntad hositaduan
Arimu mana naman hamarangi magabe alang ngatakas behamuna huberi kami marsi matutu. Naksongoni manang dohot di legku. Amat tipen. Mau lihat ma legku. Bui sangap dibeko amang boron. Mulu pribadi tu amang boron. Mula marstadan. Ang doh amang boron tetap dohami marsi perji bedumunan. Paturo dakaulau dihamek katulang mon. Ikon na buo melebihi sa namang borot tuzulan na ronate. Apalagi mamu saya hubigi informasi na. Itok kuro tong diala pubur sinaga. Diberi ko parimas do na borumon. Simatumon. Unang tiru mana denggani. Dah parimas do kurang boron. Ada unang tiri na denggani mapeo. Mulu marulau kami ulam uringga sama ho daripada. So nganima. Sudah honok kutu hoda itu dah, doh tu leku. Bagok na badungdung mah, tu pilu-pilu na jagar. Diudot to sadoron na lungun, tuzulon na ron, say Roma di hamuna, akan na jagar. Matutur aja nabi. Soalnya kah tapas-pas kami hula-hula muna, alani upasat tayo bertiket tuhan muna tulang nami. Mau lihat aja. Tulang nami marka manik. Manik asal betabajo lo misori ate. Berarti bolo borumun no pepat pudi ate. Nyala sangat toh. Jadi dia ang baru nami. Berarti tulang. Nung ngaro tutuhami ima di panading ni lain namion. Molo siyan segi umur niyan dang pantas sa mati. Ali ido pangalap ni Tuhata. Jalet Tuhan ido nabuhi majokali umur ta. Di somaro pangalap na ba tongdo muli ate dohono ta tutuhani nang pwede bagasan bo ni Rohita. Jadi ito, alo ito opung tipin. Isong ngalaw lay, au pos dorhak kutu itokku, sadok pasah mat tutuhani hadiriomu. Ay holako na may dijabu, dohot bere nami na sa dati, siya pudani, ina marungammu, jala mertami yang mahu tutuhani asa dilihat gajang ni umur di botokku asa adong payutuhoton niya kabere namion tu ari marsugut bolo saya marpikiri ro tama tulayon olo doan nog pede umur ni tokku je posruh nami to las marohaku bingar doh bereng bohimu di nang soni tu bere nami Pak Tiben mungkin dakai tadahor beau kan ama nama mupus omak munaon tulang nama hami dia saya minta dahamu rohamu tu pada selamat isi do bagasta jala akangon barbatu 5 kita damu jelas ate asa ita damu doh aka ibebere nami ate jadi sonon amruh boleh aja tulang sesuai di Tonggoraja na budari pasaton nami ma songon ulus perhitian ni tamiang nami 5 lebar boleh aja tuh kami tu bere namion bay ma godang na obar to si Tama mang kokipa sa pasuna di hamu sa luna. Boleh aja tulang. Rohatan nama tua nama dokon. Matutu. Sita batua matong digiling mo menjadi boras. Debatador silihat tua lu mau dipasu-pasu jala horas. Matutu. Songoni mahata nami sian hami hula-hula muna. Rohana saya laong. Matutu. Nunga marhasohotan HP boru nina boron. Alay hol. Angkia na marite hunon.
di pudian namang boron manupa amat tadi bata dilihat pasu-pasu tu nasida marhitiun uloton alani naik pasalon nami urus nampar tu bere nami ide nasida Si pasaribu. nian meluhu bereng dua jahon datung nahol dopetnya kani don wae alai asa tanginya mata de bata tujuan narion di pudiannya bapaun amang boruon manupa amat tadi bata tujuan narion pitur dia maka pasu-pasunya hupartu hamuna raja ni amang boru Gabi marah temar boru mah bere tulang. alani amang par musik perhijian di pasu-pasu asa angkia majo martahi dia di anak do di boru tujuan narion di bere namion baju amang nah hupartu sih Iya. Langsung balik antot tulang, dia tempat tulang, dia tempat tulang. Iri tok kamu nak tulang, iri tok kamu, iri tok kamu. Iri tok kamu mana tulang, iri tok kamu mah. Dua hari lagi ada tulang. Dua hari lagi. Anggia tujuan narion doron nama hata pas-pas waktu amuna bintang nang lumiris mata benang somrop di Purbatua di pudian memang boron tujuan narion saya itu pakai tuh hata madu amuna tuan anak mamu tua boru dong amuna masa rumah tua matu tu itu kuda matu boleh ada alai tulang permisi maju hami dihita nama hamarangki oparannya putai huda-huda partadi-tadi wajar atau upasaka maju kaburu namion ai dia dangora iya jelong mas awak kada marah marangki marah jono iya dong Do bere Roma tahu so. Isok kamu, ini si hatai. Iya. Marsdaba penuh kita buru ate. Parjolo mau lihat mai tu hatta mau lihat menang dihita saluna. boleh ate tutu Ima di punguan na di bagasan na sarmatua di bagasan tikion. Kami rodo di son ima songon buru ni hula-hula nami manang siap perparibano rodo kami di bagasan tikion. boleh ate mapariban Tari dia itu siapa kona tari dia itu tu siapa perbuena di bagasan pertikienon. Atik pehita marsirang daging dok na tutu tahun. Alani huber kami di besa ke tikion hatan itu hatan nama dok uli nai jalan dengan nai borap saudula dia kena marangi. Tari dia itu siapa kona dabo itu tumbar dalan uli jalan dengan ulaunon. Alani hubadomu bersahabatnya kaputa nama dok ania mapagabi nanti nabut abuan. Ari munalut magabi artakas dui dah hamu marsi pauloluan. matu tu Alani di bagasan tikion lumobima yang gikusisogi. Ate. nyodang kimi Anggi bang kimi kusogi. iya Huboto na tuwa tahun saratoko don. Tentu sehari asutari dia mana gorni mati gaji yang meninggalkan gading mati hari meninggalkan kebelang mati manusia meninggalkan nama. Asutari tetap gorni bapak tahu. Pos roh aku mang ikuti jejaknya. Ikuti jejaknya hoa mang di peratuan. Kebetulan holong dia kaham nama marangkin di sonon. Doa kasituan na toro. Takas mayamang payahuti yuton nanon. Asutari dia tutu gorni na tutu tautong selama-lamana. Aja pos roh aku mang dah na paduahon mo songo dia pe na hupato pahami idok na tua-tua dah sudah pulung na sakot jadi balia dan sudah adat atik pepabanan nami susah dia alani pos rohan nami di bagasan tikion si upang malagu boti perlobannya kasado ngwa di bak kamu ulau kajagaro perpudi imay na tua-tuan dapat matong diamu kenauli dapat makanalingkan matu asa tinata malangi hot matanyani anggotano manata mamata de bata hamu sudah pudian ni pinoparni dan natuto tahun
sehok mahamu di pasu-pasu. Maju Alani boleh siap kami siap bori bangsa tikion, songoni mata na uli hata na linggan, nabu bangsa tami merdongan maliate. Mau lihat pariban mami. Mer ya kadalan ya kata yang mang dalan ya kapas pasu. Maju tulang. Bola kami na pola mangkoran nami. Tar songon dia mah. Kamu apa patuduan anak hapian na soy boto kami pasahaton kadalan ni pasu-pasu akang baru. Songoni mah isi mah anakku ang ikut para main. Pau popang ini Stephen. No pinawi ipartu pa ni kami kena tuam songon ulos itu rabu ari dia mama sisi si songon torna boma hano tujulan no kapino permuna songon gajang dulu songon gajang ma umur muna hano tujulan pas-pasonnya mata di bata murtu songoni pinawi tapartu pa kami ka na tuan las maro hamuna boleh ada jalannya. Ya pasaba na tula pasaba. Aman, naman nami. Padok ni nang ni akang namion, bamay na edi na tugas sinagay. Alam ka sinaga. Ino tutuyo. Okay. Iya tugas sinaga. Iya, tunggu homa dia tok kamu dia tok kamu. Katulang tahun ibaya do dihita na marham paparando pung tanah GBI gurui Bereng di soto dua lakon. Meletung pi parsa goma saya di pasar kami. Lasuramate. Ate kamang baru kuda. Gabe jala horas. Amang permusik. Ngatakas ni bereko. Akam raja ni amang baru namion. Tolu. Berarti tolu sahutula. Bama musik na tolu sahutula ni. Pariban ni si Sugi ro. Asinok ko jahatan ang borstok kita. Dari doha mera dia. Langsung ada ambil katulang. Langsung ada pariban. Punguan na marhabot ni Roha. Mau lihat tema tutu tapasahat. Loma tapasahat tu amata perdinggan basa. Ala dilehondo dihita hipason boy hita. Dison sadarion di acara ni Parsari matuao ni amang boru nami na dison. Saur matua. Dison pariban nami Bapak Stephen. Adong do di papunguhami songon panggati karangan ni bunga sian keluarga ta opung selin. Sailas marohan ni keluarga Manjalaon. Saya anggiat maboi dipakai tunadenggan. Nang songoni di namboru nami, saya tulam sehat ma namboru dah, saya gacang ma umur ni namboru, lau par mudu-mudu aka anak boru dohok pahopuni naboru, anggiat sahat tun marnini tun marnono, songoni majo hatasianau, saya marsitangyangan mahita, saya anggiat tuari nanengro, boy hita pajupang di acara Lasni Roha. Saya anggiat ma Tuhan nama masu-masu hita. Songoni majo mau liate. Mau liate pariban. Hami po para nepung namin nasa Kutagalong.
Upang itu tuh sangat tuh umak namanya teh. Boleh aja tuh lah. Alana, contoh nasi dah. Tahu tidak kupa. Ide. Keblok macam panggor mini sugit. Isu begitu amang baukon. Hai bahasa ni kudu topu. Suruh kau bigi marsahit. Namo ado ni kudu ide dangi. Apa yang aku na tweet to di ban amang baukon. Sa tweet ako di ban kalau dok mudo. Di na poster aku martami ako tutuhani. Ase dongani sahalani amang boko da edaku na sugi. Pung di Stephen. Bering udah pajang mau murdiho. Nang pe marsai sai to horo boto marsai. Nang pe marsai sai to hipas do. Da dengan ni sahalan yang mang bokko do. Nang songoni ma di howereku. Odo itano pangaratoan. Tinggi ho mabigi-bigi umakmon. Hape huripu amang holani mana di sian non nak hape ngajono be hape burum siakangan nak kawin na to soni nakikku be hubigi. Jei sidohonokku burku bursine aga doho. Sa inna tabini anggim silaris. Da pasa juta wekku tu na porkinin na nasugutan. Jesa minna tabina tuhoda jerodo hami sude para mammu parinamu sakutagalu titik do hami ro sude holam mamerek ko mamereng burjuni amang baukon na burjon tang otok kata hodo na remeng jenang remeng behoda hodo na remekyan ali tweet doho di bain sa jingjik ko tu ibekat tu ho da wala katamdo Molos ya kami ula-ula muna. Ima tarsingok akka ulus naho bartuha muna nunga sikok be. Alai torok do hami na maranggi. Siam peparan na pungnami tugas sinaga nalahu pasahaton makopol todi ni hamuna na tiniran ni ambor. Alai merutuk sokot dia bekara sinang ambor teh. Molo pe tu pere nami aku pasahatami pakko poronia teh las parhoma teh. Uli roh nami akara. Gabe. Jadi sokot naik pasahaton ulus solong mahami tu parken lengon namanya bahasa tikyon sian hami peparan ni pungnami tugas sinaga nadong dilia portion ale tung peholan na dison. Ala dia mong musik. Asabe damang maso musina na busit di honon toga sinagay.
Tung songon iben do pabalo sonia kabana ibe beremi mana potoko tulang las maro hari daging mulas ro hari todim anggia tujuan narion marhita tiang amel ke dabo akan di luar tiur dia kapasarian pokparan di todibon boy patupon nak kena dengan tujuan dalam pada pok kamu karya di bulan nami jadi songon ima tulang asaroma hami manobah buah katulang bola yang buruknya rasoni ma di ita sarobongan hula-hula saluhun musin nami
Neng takas jo na potulon nami katulang na legwon na tulang apung nemburwon. Si anu dulu seret di rohan nami jo. Ase sopa kami bay majo manggodang supay. Asa takas kami marsoba tu raja ni hulu-hulu nami doakan na bapariba kami saluhuna.
lo madokon uputan na juli na martukos sa lagudi. Ada pinukay na kaputay pahuti wa parana mayakan na pudi. Marhita nung marujung ngolu. Imalemi, imahelami akan na tulang. Unga sa rumah tua nya katulang. Alay mawarbo habero mahabwa katulang. Dia kana masa dia akalam. Terlalu bumi ni bagasati katulang. Posrohan nabi tulang. Tung di bawah ni laman dope. Pasahaton nami Tuhan muna. Sohon ada pardas sihorat Tuhan bakatulang. Manupak ma Tuhan tarai. Anggiat ma Tuhan. Saurum ma Tuhan hamu saluhuna. Totong adong manirone rehami mga tara-tara ay magandang muna. Tung soon ni penaron ng madapoton. Poparan na tiyon wimba na pokotulang. Uli marohani dagingmu. Ulas-las marohani daging todim. Soon ni matulang. Pasahak ma tutulak tay. Gabi. Siu kita sudah pinupus nito dinay kabere na baru-baru rohan mo to sa basa to nita terrohita ngay pa satu lagi paso tu kita sudi iya las ruhata oke iya jalang siuki akan tulak teh iya sugali mata ko hormana ketulangi omma horbo ini lo horokku oke. Yalah. Ada di nama doko parsihulani. Alai. Hatari dan naturi marsugo do. Ana nung ngadung lau baba. Sotung des samutu hamete. Ikom masihul do hamutu hamete terus na. Unang alang saatun. Kasaipin nanoram. Unang. Alani akarazan yang borote. Mortung songon dia benabu pasatami. Sikap di nahobarnya kepada tay. Lasma rohani bedamna. Lasma nang rohani tadi. Tujuh dulu siapa satu kamang. Iya. Langsung pak, bereda, lekura. Kami nomor sisikop, kami makata na ulia kadading katu raja ni perburon nami, alani, songon di nak nama tua di tahun na itu di batu panuatan. Bama si tio jala padom ma tua satan. Pada bakor cek keluhan. Ora. Jadi songon di mana tanah marangge doho akadongat tubuh nami nadison sadaryo dihamuna amat raja nangin atas sori pada suang songoni manang di uduran ni raja ni hula-hula naro nama kaholongi hami di bagasa sadaryon asal lihat kamu majo songo pertikian tuhami suhut bulun songo patariason ima jujur ngolu ni netu-etu namion nani haholongan namion. Iya opung nami na margoar opu jamin situ morang. Mangalak boru ma opung namion boru malau. Boru ni rajai malau sian harya boho. Di pasu-pasu tuhat tado dua ma danak sadabur. Na parjolo Oppu Jepanya Oppu Pendri situ morang mangalap boru ni rajai boru malau sian harya boho. Nomor 2 Oppu Hendra situ morang mangalap boru ni rajai boru matanari sian sileser balna. Sada boru di pahutahami ma na boru namion tu marga malau margoarma opu benget sian huta luban malau opung nami opu pendri malau merdianakom ma onom na parjolu opu jepanya situ morang mangalap boru ni rajai boru si tanggang sian si hotang di basa-basa hotu hatta do tolu ma anak bawah 2 ma boru. Nomor 2 Oppu Ica situ morang boru siburian sian huta gugung di basa-basa hotu hatta do opak ma anak bawah tolu ma boru. Na patuluhon ima amanami na bostang di joloni pungat tahun ima na marguar Oppu Stephen situ morang
na mangalap boru ni rajai boru sinaga sian bakal julu di basa-basa hutuhat tama sada anak tolu boru napaupaton opu yabes situmorang mangalap boru ni rajai boru sitijak sian huta gugung di basa-basa hutuhat tama dua anak dua boru napalimahon opu tasya situmorang mangalap boru ni rajai boru si bolon sian huta balna di pasu-pasu tuhat tama opat boru napaunopon Bapak Yohana situmorang di mangalap boru ni rajai sian huta pangaloan boru manik mangalap boru ni rajai boru manik sian huta pangaloan lubat julu di basa-basa tuhat tama dihami sada anak bawah sada ma boru sada ma boru tubuni oppu pendrion di tapahuta ma boruta tuana ni amang boruta rajai sinaga sian huta urat samosir ia amanami na bostang di jolot tadi bagasan sadarion tubuh matanggalono bulan 4 tahun 1960 di huta Namori dung bagodang bapa namion mangalak boru ma bapa namion boru ni rajai boru sinaga siap bakal julu di basa-basa hode bata opat ma sada bawa tolu boru anak siakangan marhasohotan ma tu boru ni rajai tong boru sinaga sian kota Medan di basa-basa hode bata tolu anak bawa boru siakangan tapahuta ma boru taon tu marga sagala sian sibira di basa-basa tuhat tama opat bawa opat talak tolu anak sada boru si boru nomor 2 tapahuta ma boruon tu anak ni amang boru nami marga bajar nahor sian serdang badagai boru siap pudan dang marhag mulia depe siap tahun 1900 siap tolu sampai saat di ujung ningoluni Bapak namion, amang namion aktif do na tuon sebagai pengurus gereja Katolik di Simalupukon. Oh ya, adong sautik marpangiduan. Boruta, boru ni amang namion, si nomor 2 na tapahuta tumarga Marbun. Banjar Nahor sian serdang bedage saha tu sadarion dang dupe di basa-basa hutuhat tadupe danak jala oddo si pangedon nami saluhu na duhita di luluan na torok dihita dihamuna na makoholongi hami dihita na maramah-marang gitar lumomi man dihamuna saluhu na horong ni hula-hula nami asa tumibu dililiti adorna boru namion nunga marhasohotan adong martulu tahun jadi kutaruson jadi ama namion aktif do pengurus gereja Katolik di Simalupuk jadi penguma paparani ama namion anak paromain boru hela dohot sude pahopu 10 talak ma jadi mangido kami tu hamun saluhut na hahaangin nami nama kaholongi kami suang songoni rajani horong hula-hula nami marpangido kami di tangiang na mangolu di tangiang na gomos ang giat di parborhat ni ama namion
makorhon na uli makorhon na denggan. Di pasu-pasu Tuhan manian nioburu namion dililiti adorna. Jadi songonima na bodi teresok kami dia muna saluhu na materaja na ginata sorry pada dihita na maramarangi. Suang songonima nang diha muna saluhu na orang ni hula-hula nami. Na bodi teresok kami songo jujur ni golu. Sahalinay mula tigodang ma di pasat kami tuhamu saluhu na. Mulate di pasat tayo. Keluarga Situmorang Opu Jamin kami amang rodosian CU Sidikalang na patuduhon jala pabuahon bahwa nadoho do kami marduk niroha ima disiala na dijotu hatta amang natahorlong yon. Perlu pabawon nami tudamang doho keluarga bahwa amangon mulai adong terbentuk CU di Sidikalang langsung mendaftar jadi anggota do Nazida. Sahat tu sedarion jala mardala dinggaddo akah kewajiban di pedala Nazida. Sialanima damang dainang terlupa keluarga roh haminuaeng pasahaton anggaran dasar sian CUTA sesuai ketentuan nadong di CUTA. Alanai i manang sungod dia penon boy di pasahat CUTA keluarga lasmarohamuna anggia mai boy na pisa na anggaran dasar na pinasaha nami gabilas ni rohama dihamu. Jala anggia ma ulot tasarion boy mardalan do dinggan. Songon hatani na mga tuduhan nami titimman natin pa gulang-gulang pangarhuna tung songon dia benuaing paro nami siya CU sa gudang ma pinasuna. Betul. Ya, coba tuidong mana? Tuidong. Oke. Kop pamupus do pagodia debe alani magare beno pajo nami bona tulang marga sigalinging dohok malau bona ni ari nai baho halo tulang sigalinging terik malau bona ari nai baho Parbona lubabatu nama pamanggabe rajai totong lubabatu. So di ba di pangaradion awang para masjid nami. Baik paano mo naman baik damang mapano mo namuos segadigus jong-jong kita di hajong-jong kata. Jadi sama ni mari kita parhobas asata duduk joti karon asal lanjut musia kaulota. Olo tutu. Kita parhobas soni nak korang. Tapatikot. Habu abang baru nami bere na karon. Dagulu ba joti karon dagulu. Marhite-hite nang yola tuhata imalay nami opositif yonon. Hatani nama tua da mandokod dang piga sirandos lomak di bonana. Dang piga joloma siap marpangido to mata namar tua di bata sahat do lain nami osatu na sorong matua. Takas di sorong roh kami opungmu marga sigalingging. Manate tu akara jadi mina usaha tami dia daran na bidang di paguni ulama muna na marapang nama jualonon si jalo sangat do tua si gonggom na sa sinaon. Asanggi nan roh kami la si soma pasato nakaporos pirate. So ni makabapa anom mahita marsidok ko nakaporos hata ni boras pir. Jadi songoni mapapartarias na malo. Naniala manogo na ni taruh botanari. Dang sitili-tili, dang sitolo-tolo, dang dopidiro kami nung atong takas di boto amu. Asa di bayat kami majori jalak kami raja ni mang boro nami marga situ borang. Las di somahan pasato nakatagyang nami maridite parbuhe pitir. Dapat tama pa din nami.
taringo dia ka perhitian dia ka boras pira ka amang boru doh dia kay may namar luddu dalata martangyang tomat na martua de bata asa marura may tutoru marbulong may tugijang asa marating may tong tusiamo mardaka may atong tu kapirang tupahon no punta na martua de bata anggia matutu asirohan yang mata de bata dihamu saluhu na pinopar ni lain namion asa torok maribur mahamu paso-pason nya mata na martua de bata laus mangihu matutu di pasat tami ka perhitian yang nami marhite parbuepir anggia madapok songon hatani nama tua asa pirim may harata pining momo may hatara tobu pirim matong dihamu tod di madingin hok matong dihamu tod di matugu tupahon ni oputta namar tua de bata matutu tabay halak bapak ko ma dihita sisada pagdana boru kepada tema Tuhamu Samosir ima bonan yarimu ima di jauh-jauhmu naung parjolo amang baruan mangadop Tuhan las dorohan ame disis alane nungaliling hupay mahami tang napala namat do dia hami ope hami roh simbal lopugon nung bonan yari muhami alay na pos dorohan ame museng tuak katik kita kanay roh ikon nalaw kono mudo hami balodong lo so ni mapangidon nami tuang baru nami do na baru nami nadong di simbal lopugon napaduahon takas doho berek kami om mahape ni na tapak na rata jom na rimnitai do gukuna di seda ni rohami yang barong nami las rohana medis isi huberek kami hamu rata do hamu saluhutna di seda ni rohani alani martang yang mahami tu debata nang tujulan nyari selam tu seda na marham di na barong nami noeng na majujuk kabalubon biasa na baru marhasohotan na pasti do ikon adong na perjulu naparpudi kumabalu alani hata nacepe hudok kami pasaha madirim tu Jahoba asaibana pature lakam pola nido na hudok kami na baru dihamo ya kaya anak ni manang poparan yang baru nami na baru nami dihabaluan ni na baru na posrohan nami naik kopay ngoti-ngoto muy ba bolo na ikon nalaho sahati bainamu tu na baru di paronami sian samosir bonanyarimu udok nakiparjolo nung alas rohanami anon lao aka perhitian ni tang yang nami imaulos paso-paso andop yo pasahat kami so ni mang baru boleh atema melati tulang melati tiupung waktu mengokal holi kami tahun 2010 sia roda mang baru nami odok rombongan nak tu si iya doho tulak doho kami malah memang baru arong doy husik non barita na deng kasi pobokku tu kamu akahanggina tarlubo itu aka ayana konna guguro hakun net tulang mangulahi hami tu kamu inna jadi di benni ira na pasonggul tu kamu ingot tamu mah tani ang borkon malah temay mun ati ako pung mun ati pung Ima marsyalahon dinang manggulingari amang baru nami rohami rajani hula-hula muna dibagasa pertikianon mabuan beraspir dihamuna salihu na pergelengon nami kuaparan yang abang baru nami guru menatang ate dibagasa pertikianok kubok kami beraspir songon nidok nina matuai masih dohonon nami asapir nina harato pining tabodo yakko nina puran asapir ma partodio muna salihu na luju-luju manang dalan yakka panganguman bola petuk songon isyak kata atas yak kami rajani hula-hula muna apalagi dibagasa pertikianon las marohani badan nang las marohani to demuna songoni mata nami kerajaan yak kamang mordu mardongan mauliate maksud lang jadi songonon molo hubereng perjongjong monaw na lahutat dado hamu sude hami mabonana sigalinggi ima tutut lang jadi hubereng pasti dikalang parkalang baru hubereng parpolta bidang molo hubereng par nomori isodonya alais mauliate ma ditubuhan jadi di hoito lasrohan nami tarlumubi matu bere nami bapak ni si tipet mungkin tahu dong kita damu ada yang kamu hutan dado jadi molo layon molo ditarak ni amang boru nami situ morang om managabe toko jala holo namang boru don naman ada jabukku dia dah jala halo namang boru don asaya sah tu jabukku jadi yang dia matutu dihamu saluhu na pinopar ni amang boru nami on ikon gabe payhuti-hutom muna do jejak ni layon asaboy taria guar ni leo tujulan ni arion jadi arong musay songon ito kuson
hubereng nomor HP mi ito. Sian HP ni ito, opong Stephen do hubereng HP min na. Jadi di si palayod do terus HP ko do ba. Jadi imalas ni roha di ho ito, segajang mau mo, ihamu pihak kaberekut, lihat kamu roha do pikiranmu, molo yung pangarato kamu, unang lupa mo, diwe ya ate, manukul kesehatan ni ito koda, alana argado petong ito dihami, alayong marga dihamu kan ido, jadi songonima molo perhatian dia kepaso-paso, molo kami ako pong mo marga sigalingking, partonod do kami, alay nunga hita marya-rya, ngadang adong mga lodos ni roha, 5 do, sian tulang sigalingging kanido. Ida tulang. Wok kami do 100 alay molo na 5 ipe sada silop pagadong 2 silop pauwi mate. Molo pe sada hamo kada dapat paso-paso sude mamu dapat anuli. So asa dipudi dian ni lain namion. Asa korpo si sapang nawalu perbutuhan mga lili permata mga lualu. Di balia dotong manggaga di bara dotong marngalu-ngalu. Atong tangyang nami opong mo marga sigalingging go matong ememung dari bara susuk matong Mas Muna nang dijabu tumpahon no puta na martua di bata. Dihamu partarias na malo. Lasrohan nami marolo polo pada dohoton di nami. Asa di pasat tabi perhitian katang yang nami tu raja yang boro nami. Asa baik godang na pada nami. Takas bedama. Nami na baro nami, so perhitian nitang yang nami madongan nitang yang mau tu debata. Pasahaton nami do ulos nagajang tuhamu anggia malam tu gajang na murmu jalo siya mamonong tujulon narion. Naking nau ko jalo hami sian amang baro nami perjuluma suhut berarti anak kone amang baro may. Rohong ya, maju jolo amu do angki boru. Pahapu pangkuaran. Do Stephen. Boru. Mana kau Stephen? Mana Stephen? Pasah tahu mak. Bye bye. Alas manusia, opu mangitara, opu majomak tua. Sada mahu baik kami yang baru. Bama. Tulang. Jong marumay di joloni rumah gorga. Sa itubu mariamo amang boro nami na boro nami anak na bisuk doh boru na marroha. Pinati ko kujur na di atas litapian. Tu dia mau mangalaka amang boro nami saya surima dapat parsaulian. Saha-saha di solo saha matubotean. Nunga di pasahat tamu ada nago marhit permoding namang boro. Saya saha hamu tupang gabian. So ngani mah hata parpurja kami ang bormolate. Ihita namarangge ala tungasat tikyon tuhami. Jadi songoni mah dihamunar raja ni amang baru nami. Jala at dorang sopasat kami dalam ni time yang nami perhitian nami songon ulos tuhamunar raja ni amang baru nami.
Hami tapak doison hami akan maranggi jala siswa do pakateota di Tonggo Raja kupa kami do patu pahami do dison songon gatti ni boras pirnang ihami yakaburu nami bere nang ibebere nang songoni mah hami na maranggi ya bolo tungtu sakang pendo ku pasat tami tu bere nami sakang nate ya pasat tami lasmaro hamuna jadi songoni mah di hamuna raja ni amang boru nami di partikkenon neng pasahat tu dalan ni pasu-pasu dan songon dalan ni tami yang nami mangiduhut tu mata di bata di bagai seperti keno sesuatu kesepakatan tadi Tonggo Raja te 5 mana buhu pasata mi kerajaan emang baru. Di namang guling ari raja ni emang baru nami di bagai seperti kenon hami pedot dorohan nami di akamang baru. Alani maroma hami raja ni hula-hula muna pasangat ton ulus songo pasu-pasu tu hamuna anggia masongo torok niaka nyon ulo rabboni uloson. Hi hamuna salhu na pinoparnya emang baru nami songo ni manang pinopar muna. Nakikutang hami do kerajaan kamang boro ima songo dijujur ngolu ni amang boro nami on tubuh anak matong naso tubuh anak tubuh boru mana so tubuh boru ima tama yang nami tu mata di bata di bagai seperti kenon unang berek kamu kerajaan amang boro alani hafal nama nang natibisna pasu-pasu na godang ima roha mabesodang atau nama nami neng pasaton nami ma pasu-pasu pargelelengon nami on baju godang nang habarto siapa. Lihat bang kebian lihat na mahorasan bisa luna pinoparnya kana baru nabi edo ya kau tahu mengan kau tahu mengan jadi mau tetong do pasangan do yang di humana alai songoni margus ni rohan nami songoni mak kerajaan kamang boro alai sepanggoran ini kisah kami parbonan nakini di mana mah panggo parpanggabi sana do hami ala di bagas seperti kenon rohami di raja dia kahula-hula muna panggot parpanggabi asang gia matutu di tam yang nami hanok kujulan dari asa manggop parmadi hamuna salu na pinopar nami ala ni dese suwe do kesepakatan tadi dos rohata rohami raja ni hula-hula muna mabuan songon ulos torok rabu di bagas seperti kenon 5 datong non pasaton nami datong ma atau kamu raja ni mang boro mana hati akan tulang mulat di bagas seperti kenon tam yang nami matong tu amat tadi bata di namar hite hunda manggulingan raja ni mang boro nami masih barohani mate ya sanggia mana kujulan dari situ bana anak mamu situ boru dong amuna matong isarma tua las rohan nami di bagas seperti kenon adonga karina ulia karina denggan bude pe ujagar beron nami marado pukap musalu na raja ni mang boro nami alai bode petik sono di bagas seperti kenon las rohani nabuh pasat tami las marohamuna songoni mata nami akaraja ni mang boro namalo nami baik godang na so pasat tami so si pasaton nami on. Iya, lihat dong. Tolong, ayo. Maulat Dison rodo hami songo paribani akang nami naung jumulo modingon anang pesosadian akining napi napungan namion say hubaga may benom muna pargunahon muna hujulan nyari besok ni mahata nami siap pariban akang naung jumulo modingon melihat ya mak melihat pariban dah kepal oleh pariban niho pariban nami Giyak matututang ya mata nomor 2 di bata asa gajangin dat yang disopo gajangat yang di rumah nunga gajang umur ni lami opung setipenon asimat tong rohani mata di bata marhidi titang yang nami si gajang matong umur muna amang boro nami na poso jadi songon ni mu pada nami dilas di rohan nami las aneng borkap mahami songon na mamohol lasuhu mamanabi padu ma disi pada nami
mahami manaboton. Raja niyo pong namin do pong burus sa luna. So ina marpariba kita. Mama do musik na ho partusi. Gugodak so papangan. Thank you.
si manido bagat do panatapan bay matong si tio-tio la sa pero matong tuhasasan takas mabad damang. Ada koras duluan. Ora. Hamaranggi. Opo Jepania si Tanggang. Opo Isa si Burian. Opo Yabes si Tijak. Opo Tasya si Bolon. Amani opo Bangolian ni Amani Ioana Manik. Jadi sudah Pangolian ni kami nama tinudo do damang nata do padu bison ima pangkora onon. Arani makarade ma kutolak. Baik damang panomonomoni asaro kami manomonowak katulangi. Baka tulang Raja Nabi Om Hami marga sitanggang na si Malubukon Holan pasahaton ni pasahaton do hami sen hami na maramarangi marga sitanggang na si Malubukon anggo hami akatulang pamuruom muna do hami. Paulate ba akatulang Ulah na maramarangi. Jadi sehali marsatabi ma hami tong tuhamu alana burus tumorang dotong parni jabu jala maropung do hami tuopungon alana malu adong sada ulahon tong ma hami marsadana. Jadi di sok kami hula-hula si dauruk sesuai nakin gora-gora ni bapak tua nami lak rade ma hami dison. Jadi olan nido tong ma hami mangihuton aka bapak nami. Mau lihat ya mak? Di bagas seperti kianon di nong jong kami sesuai tuh jupa jua muna hula-hula marga si tanggang. Molo hami, hupake hami sedos ni rohanami. Dia para nami narosi toba sadado hita manguda tersongoni do perjojong nami onak kamang. Jadi nomor domu tu sima kuala po kami hata berjolo songoni dotnya para ko mani beter nakingani. Molo hami di para ni rajanya beton nadong di hutaon. Satu ngama hami pergelingo muna berkas itu morang. Alayala ruhun ya kapar hamaranggi do no pake hami kamang do tamu nak kainang. Ido sabarani hami jongjong. Sesuai itu tahun ya para nami berkasih tangkang narosa si otak. Iman waing na hulau kami. Asabarani hami jongjong di ulota di bagas seperti kenon ima di persorma Tuhan ni damang nata holong yon. Nomor demu tu sima di perjongjong nami di bagas seperti kenon ngko hami nanak kamang do tamu nak kainang. Dang abala barani hami lamang apeho nak kaulos na tinonan ya kapara nami yon. Alay nga hudot nak kitu hamuna dia kasih matuaku do kainang ruhu ni na parhamarang yoni na hupake hami ala ido memang tona ni kau puta si jolo-jolo tubu manat merdonga tubu sopa merhula-hula elek do da mergeldeng dong do ulos akan nang tato tuhon 5 ma nang tapak kidus ni roha alai ala makuling roha nami idia do inang nai ito ni buru tangkang ini dia do isoma hami mangaliala di soma hupasa tami boras pirna binone na taon Pajo gutang na hopartusi. Baik. Akai bodo nami baca na bora to. Lamarani hamu baru nami. Daluhi na boras kerja katulak.
ulas sitoro Rabu. Mualo hatani na tua nama dok tipis na pola hataon hapal nai bakko na gabesi pujion. Alay mo na tong tipis pa una kita marsitihaan tod di matotong marsikongkoman. Di hamuna panas bu nami. Perjolo si dohonan nami hatani na tua nama dok topat ni si malungun persobanan ni si mamora. Saya mah dihita kana lunguni ale Roma sikatnya kana mamora. Masa gajang dot yang di rumah, gajang dot yang di sowo. Unga si gajang umurnya na tua-tuaon, ale kono gajang umur mo na kana poso. Alani masa dohonan nami songkatan na tua-tua, asa binangan di si hoping di bokahan ni si tarabunga, horas mahamu na tinggal di jabu, mangomo mahamu ka bertiga-tiga. Bain nau pertusi. Apeo. Isa naman nagkimusa. Sian hami hula-hula na marang-marang ke marga sitijak. Yang ko paritian ni ulus, paritian ni pasu-pasu, didos ni rohatai, 5 ma na buhay terpasahat nami. Di sana ni sa ukura hami ma dihamu perkelengon nami. Parjulus hali hujo hami ma jo iboto nami. Naboru nami opuyabes. Asa terhamu naboru. Saat tu bere nami tubuh ni naboruon. Dihamu salihu na pinoparnya ang boru nami. Asa dawo matong padohan ni nama tua. Pinatika kujur matong di tobi ni tapian. Mana tu dia pihak musaluhuna. Pinopar ne moro namion mangalaka. Saya totong mana bota persulian jala di ramoti Tuhan. Dapat tu nama, baik nau partusui. Iro, tadi antor. Jalan ini tamaro tong hatahon nami ate yang boru ate. Dia muru nami, wakam musuh. Iya, baik kata nang boru. Oh, lo dos maro ate. Dison di patu papariba mudo. Nang kami pe dia kahula-hulamu dos tahe nami. Napasadaon sikak ni waraspir. Upatu pahami do dison. Dalam nami mangurupi. Manang gati teras bunga. Nabui terpatu pahami. Otik sosadia kerajaan yang boru. Natar patu panamion. Asa daw matong sa padok ni nama dua, oti atong dang pala siya taon, godang da simpusion. Ima sisirohon nami, upasatay matuhamu ang boru nami. Ano may mabohol kamu pasatamu tuhami. Gabi horas, atong nang wataho kami mayate. Gabi. Sesuai roh na bodari, nang tahatay ditong goraja. 5 do pasaton nami, paso-paso na tayo mang boru. Gabi. Buyo niya 10 pasaton nami, ay pak ni horen na pak ni gaja. Mula madoin na raja to kado lang siolo kanido lang boru amang boru alay na buhay tarpasat kami di baga sa tikon sada matuwire nami ay manguloy berek ko si Juper rojo ko tong alay na kay beberek ko na naman adong ima natay siya matujolo sada roto salito pahop las roha nami mariaya ng todin nami sebenar na buluaw niya dang tardok ko na o hata dito nga taon alam minggu na lewat dope borha lekku siya julot ta alay buhama benon mulon ng terjuan non lekku puntasya gabi ng tarinin na rohak ko holanido mulon may magalani si Bailon do akamang boru dal tarpatu pahami dope niyan alay imaharwa ruhut ni habatahot ta manang buhape teheme me siya berlujung hijujung maulunay na roha jadi do di haroro nami mulon si Bailon do Pohame no namang boru tipis man ang hapal. Gulang madiham mo kapaso-paso. Kula nido naboy terdoko kami ang boru. Sige gabi-gabi ma asa tubuh madihita salu na kasilas ni roha di sikat ni na tapaborat. Laiku opong stipenon tuinganan persatok kinan ni asa silas ni roha ma tujulari no siya rakata. Molo pe ano nga kaadat ulaw na kanabalga
di tonga-tongan di hutata si malupukon. Songoni matang yang nami tua mata di bata nomor 2 di bata. Butima siak kami tapasah ma musik bajo ma musik nahobar doktor. Siap pudan bergamanik. So ngobuan namin kining ima borsa rotik hatana firman na poki balbal salongan. Firma to di muna sude ang buru nami tujuh lucu manang pangomongan. Matutu. Songo di manang sesuai pakatayon. Siya naka hula-hula na marharangi 5 mados ni rohata sifat haton nami. Jadi ala 5 di botohodo di mahami si matu marhamaranggi. Alai daudo sudah tempat na termasuk manang si matuam. Alani aka situasi mana yang dang boy di son rapak kami jongjong. Jadi suatu manarita terutama todip di perjongjong namin ni hola kami do narot semeda. Jadi di pasar matuan ni hela di son matuk mula ti dong tetap kita tutup hata. Adong do akka ari do bulan nading gambuse leon itu hata ipudian nyarion naso panagamata. Jadi di hamuna sude akka peparana ba di pasu-pasu tu hama sadilem masih gajah umur jala terutama di lehon hasehaton. Songonima nang son uloson dalam pangiduata tutuhata dari bata saya dilema di hamuna gajang ni umur dilema kapasamotan natama tujulan yon. Jadi songoni mah hata di ulos alang angko hata upasa ngapala hubotor pemadah penupasa alai ngangko tanggangi saya martinangi mah amata nomor 2 di bata. Buti mah hata sia kami di permusik nami dari pasahat lulus mami Badamang mana partus di. Dison rodohami ate setabi tual amang udah nibate rodohami si setabi sono na udah konak kini si tumorang hula-hula kudo. Jadi kebetulan mamereng peak na do ate. Jadi mulai ate mak jadi disor rodohami lae suang soni saluk na mang buru nami ima napasahat ton pariteon ni ulus ima nasahat tuhami sesuai gokom muma 5 ma ulus. Jadi di son upasahat tami mak disaluk na tua mamung buru hamu mama patu pahon parhiteo nang ala udang haro hamuna na sada do hami sada do hita siap poparan yo putas si tepang. Jadi mulai atema di Tuhan diarulu nauli na ding ganon marpungu do hita na tape hita na marhabu ni roha ala na tong do hita bereng roh to dini Tuhan markarejo di hita di papungu do sudah hita keluarga om martadana hita namar si haholongan. Jadi hatani songona hatani ulus madohonon nami pinatikon hujur to pinetapian
Tu dia pe hamu mangalakat tu si mahamuda dapotan parsaulian. Tung songono peu pasahat tami ulus na tipis ulus na gajang. Gajang mau merumuna. Setong-tong mahamu di pasu Tuhan. Amin. Pasahat ma. Oke. Bawa teba akar janebi. Kembali ke tempat. Taberik tiki. Ikut doario pasatota da bangotu ngana parsasekirani. Mulai tema buti masyak kami ulah ada orang so huso pahami huso behami penasuhun nami om perjolo si dohonon nami kata ninda tua medok si bulung ni bulu indah si bulung ni opo amang parmusit nami amang raja ni nama lo pandai do kami umalo doho sudi pengiduan nami na pengunang boy doho di beko nomor dumutu si asapor hatami manopa napatuk manopa alai maniu ma napatuk maniu bai ma gontang naho partusi Tu pada Nabi
damang na. Pasu habis. Ya, ya, terus. Ayo, berangkat, sudah. Te abang dah. Tinahuin na ay tiyo binay tu panuhatan. Bay masih tiyo las pado matuhasahatan. Horas. Yang permusik nami. Neng pasaton. Uti-uti ni. Natanami mami titikyo borospir asabajo partusi. Iya, baik perbunyi. Persikap.
Ya, maju barat tulang, Cerok. Iya, orang ku dempas. Kamu nasalu nak firma pokki bal pasalaman. Firma todimu nasalu nak saya jomu maramu pasalaman. Matutu. Uduk tusima dihamu amang baru nami. Di siala di pertuani saurmatuani ni online nami on. Adong do dibuat kami song perhatian ni pasu-pasu sesuai naung ditotuhon ditiki di Tonggoraja. Adong do dibuat kami di son 5 alai saya mohon tu huburu nami na Hendra saya mau tu bere nami si Tono Sumahami marhiteu pasu-pasu asabajo amang pahobar tu si anak ko muna ima amani Hendra rodo kami songon na mga dubi songon na pajagarhon lain nami di bagasan partikiano kami pe sesuai doho Tonggorazata 5 do songon di do Gabi tulang. gabi majalah horas ong dohonon nami tuhamuna sa luhut na pargaliangon nami di botokku doho berekku saluhuna hamuna rajani parboron nami nian molo hubereng secara pardagingon molo songonao songon na mahiudo di bagasan pakilalakku ada irong do hatani nama tua nama dok tuak kapartikian na naingro saya masya kamu akan alungun dapok maaka silas no Matutu. molo hubereng laiku amanin Hendra na hinape tibu marujungulu lasongoni madoho laiku amasugito sabutullah tang dope yang ko partikian ada songoni maharo partikian na niatur ni debata non nami tu hamuna saduna hamuna pargalengon nami situ marangon hari ramadung tupidu-pidu na jagar saya masya kamu saluhun na kanalungun. Sa ro mato kapartikian na nangro. Akaw law muna aka na jagar. Matutu. Tarlumuwi di bereku. Ano ba iya? Alani iya law manabaya te siya kita ka na marhamaranggi. Oh pasaha iya. Dapat to demang ba? Madang na sungod dia pe pasaha ma. Iya. Oh ido, jolo tape homaon. Oh ido pargo cinami. Asa dapat di aka buru nami salhuna. Tuwa na marsanga buru martua. Na boy pangulangian. Dala boy pangusadia tuwa kapartikian. Na malo marhata-hata tuwa kapartikian na nengro. Badamang godang na. Pas ba?
tuari anggo jalan pasu-pasu nunga tahatai alai hami akan namar-hamaranggi akka tulang muna berdo hami molo petusuanyon anon nabu pasatami sogatini barbepir sonatan di situ tua masih ronami pirma pokki baul-baul parwas calongan pirma to di muna salhu na sa jomo-jomo madiakka pangomongan molo petusungoni bener nabu pasatami lasmar halibadan lasman ang rohan itu dimu sungoni masih kami namarah-maranggi marga sobi kula-hula molate Rajani Amang Boru sesuai gora-gora muna nakin rodo hami sian pangulian ni Narut. Oke, iya, pada soal dia tong Robert Shop pangulian ni Naroy. Sian bal na do hami ba naupar tulagu pak majoban gedang pak pakai asongon na tari dah hami alak pak pagon. Oh iya. Asal tadi dah. Pak tadi hari. Gunda polo poholi asal polo kami akka pergi dengan namion. Bada mana bartusi. Baik, ujulu marga batani hari. Maju. Batani. Ya, ayo. Bajikap. Sikap baik. Ujulu. Hidung tontoron bangarane ba. Boru nami. Boru tubu. Sabaik ba. Boru nani apu. Boru nani abi. Boru tua sinaga. Boru siabolona sinaga. Hima tuan boru. Sagala. Pacar nahor. Boru lama tua. Si hopi. Boru bere rohine bere. Dekani gusma boru di TV ama. Asai berdua hari-hari musim berjohor. Tuhamu boru nabi, boru tubuh, boru dari apu, boru dari abi, boru tua-tua, sinaga, boru siabolona sinaga, hima dari boru sagala, hima dari boru pacar nahor, hima dari boru manau, boru nama tua, si hobi, marsupum, boru bere lagi bere, jika dipuskan boru di TV tua masuk sudah. Iya, tabaisa. Tabaisa, Ratulah, tabaisa. Oke, stop. Lauro kami masuk bahula nami. Bedabang nama kebaroki. Siapa betul pelot. Maju. Sudah. Ona mama menuju. Iya, ro percabaran sampai di waktu baru. Akai studio.
baca. Kami, alamun ko na suruhan namin ko, Raja ni Parbolol. Bay damak ma, godang nga sahatan, apeho tu si Tio-Tio. Iya. Pada koras dulu hali. Horas, horas, horas. Yo kai baba, boru nami, boru tubuh, boru nani apu, boru nani abing, boru jotua sinaga, boru sihabora sinaga, si matoni boru sagala, si matoni boru bacarna hordo, malau, boru si bitu ama, boru bere, surema nasa boru di si bitu ama, bere doho ibe bere nami, roma mo akamang boru akana boru. Ana bercinuduh na berpariba mahamunang so mahamurat. Dihita si matuani boru marga sagala doho rombongan narosia sibira asa tabarade dirita dihita managiliran na suang songoni boru nami doho bere nami doho hula-hula nami nang songoni donga sahuta nami asa rapita kamang akainang. Jadi sesudah habu bo Apa jari? apa saya si dia? Kami son, gudang duha amin anak kahilam. Alay pelagi yaw. Isi do pe ipal hilam bahaba enon. Losok ruhana. Jaitung na son dia pe harun runaim bapati bagasa tikyon. Las maruan ya ke bapakku lagu-lagu. Molotuk pe harun siliarun nami. Lapik ngitangan nami bapak dak sadian yan. Alay tung nautit pe acim tu sira. Tonggi me tu gula bena munati bapakku saya mamu nasihat kan tujulan narion.
Gabi na ni ulan tangan namin, ima sirong namin to hamak kaulan na namin. Molate. Irido opung baru. Tung masalah dorohan nami di hari diomuna macakuk kami di bagasan tikion kami sian pinopar ni to dimuna sian huta sinaga lugbas sinaga dari tua lima. Alani isi pangidohan nami di bagasan tikion agiat masu amat tadi bata di seluhuna akap pinopar hamuna kami pertudio muna amang baru muna guru dagang tuari namang idon anggiap ma lamu tu bisuk na hami lamu tu pistarra hami jala lamu tu adong na akka gadong Salomon nami tu akar namang idon nalaho pakyon nami tu akka ngulu-ngulu sigone pari jadi oppe siroron nami sian baru muna manang beremuna sian dan tua lima di haroro nami di bangsa tikion idok nomor 2 dang sudah pudul iya sosako jadi belia molo petung susadia si penoni tangan nami di bangsa tikion di haroro nami Tuhan muna raja ni hula-hula nami opung doli opung baru di parsar madua ni dau pungon di bangsa tikion anggiat masu amat taribata yakka arna magiton si beno ni tangan nami na sosadia itu hamuna langsung ni masiron nami anggia ma gawi tu dengkanna pakai muna akka boras ni tangan nami manak soban nami soban nami tu hamuna tuar nama magiton di persaruma daun ni pengdolion asa songon hata ni lema dua ima asim main itu sirah jala tonggi main itu gula ope akapung doli opung baru di haroro nami ima berkamu jako kamu mahami laus di sima hami mangido tu hamuna asa pasu-pasu hamu mahami tu orang mangido anggia lemu tabba akka pacaria di hami akka perkelong muna tu hipas na hami tu orang mangido sulumo ma di hamuna akka rajin hula-hula nami akka saluhuna saya siga jangumur ma di hamuna akka rajin hula-hula nami pasu-pasu ni amat tadi bata songon ni mahata siya kami songon hata na jepit tuha muna akaw pungduli o pungboru mau lihat Dison rodo hami songo sima tua ni boru di namar sialahon nang melos bulung rata HP di tio datulang nami apalatikyon rohami dang na mga sahak ko botohok kami apalatulang nang peholan noti silua nami nagabiboy terpapunguhami dinamangurupon manang na dinamakubasi ulaon ni parsaur matuaon ni datulangon lasmarohamunak katulang nami sayang giap ma tangyang munay dihami ka amang burumu dohon na burumuna ubik kamuna asaboy ubal gasyanon nagabiboy mangurubi hamuna kahulauluan nami nalaos patupuan nami tuhamu asasongon ni sidok ni natua-tua madahonon gajangin na tiang di rumah gajang tiang di sopo ngagajang songon umur ni datulang na sarmatuon segajang ma umur muna di hamunak katulang namin oposo sahat-sahat ni sulumin na sahat tubotean nung ngaywek kamu sahat ulaun persarmatuan ni datulangon sesahat mahamu gabean jala di pasu-pasu Tuhan. Sidok goti mahami datulang. Tanlubi ma dihamu opung nami, opung doli, opung boru, tulang na tulang. Bisok kami ros lima tuani boru, bacar nahor. Ami peturu berduka cita do permodeng do pungon. Woto kami do takas, bangaju, pamodai do pungon. Alai marhitima di haroro nami sian sima tuani boru. Otik na bueno terpato pahami tulang na tulang opung doli opung baru son gatti ni ilu manetek di permoding di pungon las maroni badan nang tot dimuna merhitai manan hami akka perkelong mangido dok komos ditang yang muna itongan ibagas madang didipa akka tulang dok na tulang tan mubi ma yang kiku anggia nian tore namang huton di pas-pasu Tuhan saat tang yang muna marurat tutoru marbulung pikir jama kiku na di pas-pasu Tuhan mahditetang yang mu akka hulolo nami. Dia itu songoni pe hatana cepek siak kami
sima tuani boru sian bacar nahor wala te godang marita na botima. Maulia te majala di perpunguat satik di bagasa pertekenon di socong-cong doa miak katulang sian sima tuani boru imamani harapan molotung pe akatulang songonor di percong-cong nami dalam nami mangidumon di saluhutna di hamuna katulang nami akeraja nami i asa totong boka muna kami di bagasat tangyang muna ang giat tutik-tikinan yang roh katulang boy di sobaho kami soba nami maradopon hamuna katulang nami akeraja nami di bagasat pertekenop petulang songon hatan istutua do sidonon nami dang sudat inna bulung bolotung sosakot pebalia dang sudat uhum nami namar tulang jalan akan namar hula-hula molotung pe akapabenan nami na sosadia molotung pe katulang songono dia kaparjongjong nami dada mangoruya kasangak muna katulang ala yang gia tujulan narion buka muna kami saluhut na kapargelengom muna buka muna kami di tangyang muna ang giat lamboy tarpato bahami namuli na denggat tujulan narion maradupon hamuna saluhut na tulang nami terlumobi hamu saluhut na nangakahulola nami sidok boti mahami tulang sian si matuani boru siya namani harapan. Mau lihat ya Pak? Abek kamu, isona kaburut dah. Gabi. So dia merenggan. Dison rohami neng manoba pasa silua tudona nami. Baik kamu majona dengga tortoran imanau manoba hudona nami. Bagak baik kamu. Pita-pitaran dope. Bagak baik.
mamohol geleng namion. Papalusi mga rade mehita ba. Tokyo maamatipen. Iya. Amak pada nama lo bolo tungulu. Hosoni pe hami sabi madala kubek kami lasro hamu papalusi kete. Gabi horas. Ala. Amak pada nama lo. Pwede gede kami akai botonami amang baru nami di zon. Ala hala kodo pangalapan gugu. Pangalapan sangap pangalapan tupak amang baik paile kede naiba. Boru siya. Ayo. Iya. Buat mencapai dan jepita. Jo, baru nama tua. Baru tubuh berjolo baru tubuh. Baru tubuh. Oke. Iya. Baru tubuh. Baru tubuh. Halo. Pasat baru tubuh. Iya, baru. Baru nani apu. Saro. Oke, ibadah tidak masih. Oke, baru nani apu. Baru nama tua. Baru nama tua. Baru nama tua. Baru siapa bolonan. Baru siapa bolonan. Unga? Baru mau saya sibat baru dapat dua. Oke. Baru sibat tuan di baru. Sagala. No, sibat tuan di baru sagala. Baru mau saya bacar nahor. Sibat tuan di baru. Balau. Bacar nahor sibat tuan di baru. Baru mau saya balau. Unga? Oke. Jadi sokodi ba akawang boru gudang ungawe dengan kami akan boru amang boru sok pangala pagugu di hami aladi ngau pasat kami sian uka ni rohanami ujalo hami ringgi sito suara asa tiuin nakapeniden nami hutiki nami ngiton atau sokodi dan berdua ma dohono nami baik mahasahatan do situ. Alano siko panggorau torsa ubek kami. Ati adong marholan di roha. Radedo kami matalosa. Ngabe siko. Iya. Raja asim tu sira manis tu gula. Ima hata ni partiga. Jadi songoni melak pala mamita godak kami. Iya. Jala ko kami ubon gordangi songoni mai. Kami songoni partiga. Jala ko damang mah. Saya nak ngomong mah mudoruran jauh partiga. Oke, julu aja muse. Raja Bius, Raja Adat, Sinaga, Situmorang, Sapulima Turpuk, Doho, Naimarata, Songonima, Pamareta. Nang na jotua sudah sejak puluh juta. Romamu. Ya, na jotua. Ana om mana panik kopi di Pangkorau tu. Dongar raja. Tuhita bius lotung. Ajari kamu, ajari mana? Dihita bius lotung sinaga Situmorang. Doho permangmang persinabul pertulat tonga. Bius Naimarata. Songoni do pamareta. Asesok kita. Ala manotor nama Raja Biusta. Mangolopon ulaw ni ala taulahon ulaw na dengkat do di tonga-tonga ni perbuduanon. Hubang ido tuhita hasuhudon. Anak do boru bila beting. Ikut jong-jong mahitari temison. Hupasahat kami itu Naimarata. Gabi horas. Naimarata. Hupasahat kami itu pamareta. Ngai siamu. Jadi buah amang suhut. Abu kita makatai amang suhut. Gabi amang lagalami.
Atara kaadat na binukan na kaupong ta si jolo-jolo tubuh. Doa kaupong ta na ro parjolo tano parbuluan on. Yaupong ta na jolo ro tano parbuluan on. Iraja biusi. Bola istumorang ulaon. Isinaga ma yaka parsauna. Mulai raja sinaga ulaon. Istumorang ma mangulahotca. Ido si soli-solina. Ya bonasu di bagasan opason. Imarga situmorang ma. Marga sinaga ma angko nama kata hotca. Jedo semaruhatta te. Ijo-ijo muna idongan muna raja bius ni parbulanon. Mulai senatuaria ke raja nami. Ipar jongjok ke raja nami raja barhubas doau. Ia dopa muna. Alia sasangap opung tai nembobok ke raja ni tano parbulanon. Ijo hamu raja ido bonggal di ulau di bagas serion. Rodo hami dongan raja bius ni parbulanon. Adorang sawataw kami sihatahonon nami. Pasahatamu majo perhatian di panukunan nami Tuhamu. Baik kamu mana puratuar tewami. Parjolo ma tu sinaga. Dita turpu sinaga nyon na puratir tu hita. Pasahat tu raja situmorang. Pasahat tu na marata. Oke gabi horas. Pasahat mamuse tu pamaretta. Di pasahat tamu di sode bamania ringgi site suara. Ni apeo do ne sige di atas ni sopo. Ala ulok kerajao do ulau non. Tong do hami dongan muna raja manise. Nang pe takas na kuminoto. Aha do noain ulau tadi bagasan bason. Aha do noain nasolok di bagasan ruang muna. Marhitihon ulau tadi bagasan deron. Asa dong perhitian nami makatahon kahasya tahun nami. Sahak mato tuamu bonah suuton. Bauda cemak. Diamu raja dat raja bius nadong di parbuluanon dohot parmamang parsinabul partulatonga bodo paiso sondasida wangkap pami sisada parotoro dohamu akaraja nabi opartu suku-suku muna marsiala do ulauta iuparni akada dua-dua nabadok dapiga sirukas cumabor di bonana dapiga hala sao sinara sakka di rohana isakap di rohani na juton naing do sikajago bersikop dari opatusi hukum kami ma kuar ni ulaun pertanyaan saur badua alayak katu raja nabi raja bius kubi lagi hami do dia kapar soriyo di hami kubi lagi hami do dia ka namasa di hami alani daktar baik kami padigal tangan nami dalam nami matami yang ma ulaus sadarion patangnya ma warna sikatnya duku patu pahami akal jadami alani maralu mania nama taraja agiat tangi abakta dewata soni bapa satami tuamu raja nami gabi ma horas gabi ma jadi songonom ma asa torbaje-baje deh amang suhut idok na tua-tua ia patia tia raja-raja do kapangalahona mula jongjong raja ko raja do akapakatayon na do akaulaon na jongjong do hami di sodong na raja adorang sohu do ko kami na puratyaron along ay so kami do na raja adong do huwak kami di son ima parbuepir siya do na raja ido perhitian namin non pasato na katangyang do akapasu-pasu molo pe adong diliga-liga tutur hita adong nakanamar hula-hula buru alanggo hatani harajaon mati hatahonon nami so tungoruru hamuna hatani raja tu hatahon alagaling muna au nama katahon nikita kadongan raja tapasaha majo ima perhatian ni bor spiritu hasuhuton coba tipen oke gabi mahoras songoni mamang suhut gabi ma napi nasa muna di sode bambania ringgi sito suara dihami dongan muna raja au jalo hami be de bambania do ringgi sito suaraon itang yang muna ima namelos bulung-bulung do matua sada natua-tua siat tonga-tongata marhitehon damangon idok hamu ipatu pahamu pertanyaan saur matua ihami dongan muna raja ido ipukau pungta ay sugari manggatungoguk kamu manortor dong godongan muna raja alay ala pertanyaan debe kamu tangyang do nabu itarbain nami imajo sidonon nami alay pasat tamu do napuramban yaron siya kami turpun isinaga dongan muna raja martangyang do kami siya turpun imarga sinaga sudihamu luhutamu na tinaring ni damangon asa tiar madalat tujulu tiar manang dalat tujae songoni nang ringgi situ suara
Molo idok nama tua asa tiba asa tioina mual di sumur gejang mual di bodar. Sudi mahamu tinaring ni na tuon. Dapok mahamu si gejang umur. Dapok nang si toro pinopar. Songoni musedok ka amang suhu nami idokok kamu naki. Las dorohamuna persiko do akalas norohamuna. Marihitihun na tinaring ni na tuon. Ada dope orang sikop, ya kana somarura tutoru, marura may ya kabedongan mo na marsukun, ya na somarbulung dope tu gijang, marbulung may do mangerbang, asa marlasin roha mo, marpinoper hamu hujulan nyari, asa adong dongan mo na kamarlas ni roha, molo pesongoni, siya kami paritian na puratyaron, anggotang yang, anope hatahonon nami. Hubuak kami donakin na puran, isi parbuepir. Hatani raja dodonon nami tuhamu asa sati madingin may sati matugu pir dia musaluh na tod di madingi tinaring ni natoras tahun jujak manang tod di matugu tong songoni pihata siya kami iturpuk raja sinaga dongan muna raja itabay dongan raja si raja situmor hatai nama tuan nama dokon nia peosige laut yang nisopok dang pola behami turpuk situmorang manise alam katakas kami marabinoto. Ima margite ulota di bagas tekyon. Ima onong gulungari ima naturasta. Margitei tapatu pado tutu partangyangan sauru madua. Anggiak matutu itangot watta dia kapangi watta. Dina mangidu hitanakin. Hata pasu-pasu siak hula-hula. Lohok de siak dongat tubuta. Talubobi besiar raja. Takas metong ipasah tuan itu hatai opa mo namai maratungan di jabu. Jala hatai nama tuan nama dokon silam la murukina silam la mai tuba. Takas tu dangan tua dangarung nama rungutugut nama godang danak sudido kita marlas neroha nal do ibasa ni tuan natatalo natolha tunguluta. Marti sidohon nami agiak ma binudian ni dan suatu tahun dan giat batotong tuhipas nama hamuna saluhuna torok mabiru hamuna paso ni tuatai hatai nama tua matoro sidotong sidokodoku agiat ma artinya nabona ni hari si bahasa ada me bulan pinita ni ulot tasariron iliat tuatai matong di hamu anak nama romaksari dok boru si burunja bulan nawai pangaluan tuan lakak menatulah sekorung di perbadua tuan anak matong nasu tua boru dongata masuk di saur badua hormon ibu ni arai natong di bawarai metong jalai badua terlu mobi hamu naro siatano perserakani marhite ulota patuani natutot di bagasa tekon dang adoh kamu hoa mula pedok kamu mana botol katongan di bagas semuna doma siak kamu marah napurat tano matong ranking marsiragongan lumpai dia kabarata pada udau todita matong marsigonggoman si merang-morang masih kami kita behawin nama rata sikop hatani bius ironang hatanami sitaban nami tuhamu sudah bolon molo tungadong akka urusan na terkait tu parmoding na tuton radi mahami pemaun di kantor wisata soni mahatasian pemerintah monate bahwa data Tuhan daki di poras pir lahu jalo hami dohon nami batong pir harato piring momo harato tau asa pir to dinami sudi kidering dia bangun badingin jalan lek kami magulu imma tutu alwalang goar abang raja tulilau kami do asar batua da bangun alai sogodi depe di harawa partikianda asa hopardo tupardo kadina batua bilo badung duma bilo na jagar sai masyak kami akan lalu saroma waka na jagar imma tutu atong ngatarudi hawi dia kapas pasu nairo nai kinahu buat tiu ya pemba tuparwatan hujak kok kami mah kata tiu sahat baik tu hata-hatan sahat mendokok pahami hu coba dijauh aladi akai tado pasar secara khusus hasu toron lomak juang lomak do soni babuan horas mahamina tinggal di huta lubomi ma nang di Pangaratuan
Alani pato paun nabi donon. Sagu-sagu di raja bau di pe. Manang nasogot dia dak sudah pulung. Ya sesakut jadi padia. Dak sudah ada do buhum. Aku ada ti pato cokodang mudai. Pada dopok kamu iraja bis di par bulanon. Sokodima hula roh nabi ya kata sopanami. Alani gudak kuda juga orang diami. Tapi aku memahami abang raja nabi. Anggia ujolo hami dia jaga ciki namang kecuali. Pasatami itu amo raja nabi. Kita sesuai dengan agama haporsyata masing-masing terpasada rohata martang yang mahita. Jehovah amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Madok muliate dohami ali Tuhan dibut narion ali Tuhan. Marsiala ali Tuhan sikop ulaun habatahon. Nasomar paraluat tulo menurham. Marbika sama ali Tuhan. Nanyala musada ama siya tonga-tonga ni keluargaon. Ijo na sida do karaja ni donga sahuta. Raja ni boru. Raja ni donga tubu. Raja ni hula-hula. Soneng akar raja ni kaparadaton. Tuhan aman amin na harapang sa di Banua Gijang. Isok kami manipulya kaulanon. Siya raja erat raja bius ni parbulanon. Tungido pe Tuhan. Dibuka kapung namin na Zulu. Ala para deto dosi ulahon namin ali Tuhan. Danga dong Tuhan. Ijulo ni hami doho ali Tuhan. Hodo di Zulu nang pe adat hulaho kami. Ala ni hubok kami mapungan namin ali Tuhan. Ama namin ang perjulo ni ala mo ali Tuhan. Sudi do kami marsoba di bagasan opason. Ay ama namin di tanga siya mumu. Asa parjabar ibana di hangaluan sugut. Hurang do pe ali Tuhan. Sikok nilas ni roha di keluarga na tininggalon na sida. Ibolo dibilang doa alay Tuhan. Yak kapasu-pasu yak kapardigingon. Hurang do pe ali Tuhan yak kahajol maun. Molo petung sada anak ali Tuhan. Na pinatongom mo to anak na tininggalhon ni ama namin ali Tuhan. Bay may songom matanyari. Maninodangi portibion ali Tuhan. Songon idope akanang burun na sida. Hurang sikop yak kapasu-pasu pardagingon. Ima dang dope tubuan anak. Dang dope tubuan buru ali Tuhan. Tung asima roham ali Tuhan. Siya kami na pungon ali Tuhan. Hubok kami ma. Anak kon ni natoras namin ali Tuhan. Ina sutubuan anak ina sutubuan buru. Siko pilas ni rohana. Marhitehon paryanak konon ali Tuhan. Songoni dope ali Tuhan. Gok dope akan ang sipangiduan nami. Sikop doi dia dopamu. Pasikko mabohal ninggulu nami. Token naya ali Tuhan. Taruhonon nami ma. Ama na hualong ngami onu para diana parsatok kinani. Asa homa nama jongjongi pungan nami. Gudang kapangiduan nami ali Tuhan. Dang tamay sa tuhami ang kapangiduan nami. Alahura jami hami do ali Tuhan. Yak kaparduson nami. Hami maredupo naman nami on. Ama nami on maredupok kami tad lumobi maredupok ko. Uras mahami ali Tuhan. Siya nakahaduson nami. Asa tamahami hasahatan yak kapangiduan nami. Husobami, hupuji hami magwarmi. Hot rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Amen. Tuamu amanami pagulo de uria. Bagaradi ma mugama. Allah. Jadi sorry pak. Cuita. Lalu on. Dubu bima nata ijado di dabangon. Ju ipotota syakangan ada manuaing jubulu ibot syakangan lawan calosa aja di Saudi pak mu akotonami Tuamu akabotonami PT Soro amata panggunaan Huria Dusramu Saudi dua ada ibu kapucah bolo bapak perjulu anak baru sekarang ma lama jalosa ada jumpa maju dulu sugut inongon hok mai marsori mamse juburu siap bulan alari baru sekarang menaing baru ni marga segala idea hala itu oke jadi siap tami aku itu
kupasatabi udah sotuho gongobday dang bay sogorok bay digabay postrohan nami hodo partoha di natoras taon da sogod dia penona kapadokan nami itu alat di hata do seba harus natu hawi akajok kura sorry sedor nami tubuhnya bang boro nami marga segala bara cama jadi songon namar huas DP amat tapang udah Dakan ombera akasih besata tu amag Buddha. Somang sude nama aposan tu dewata amatai. Yang mulu masa pinasida hulan nasabam namai. Bagasan kornyama doho tanah doho turdi porbadia. Sayang gia madebatan mual minasa pakirimun pasusuhon pangapulun bolon di kita sonari sa rodi sareleng amali karungan na hinaholongan di bagasan hapor sayado tapay may Yesus Kristus Tuhata pawan na do daging tanaliaon gabedoson daging na nasangapi ibagasan pakirimon katarungan mga sonari lungata opus stevens turuan tudian asa isi ibana maradian ibagasan dami pemarotuhan raw pagegegon akka namake martang yang makita ali di bata amanami bodo na pangulupon halak na mati dungan namyon opus dengan situmurangon orsiado di hakekeon ni anakmu jala makirim do ibana di haluaon na manotong palua ma ibana siyang saluhu rate ni dosa asa ditiki ari hakekeon ni parsidohot ibana di bagasan hamuliaw marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata na mangulu jala marguan sorapon ho di bagasan asa daw tuti purbadia sonari sahangori saleleng ni lelengna amin Tuhan matulani namu salamu kehidupan Tuhan pacahayon siyan Injil na badia mangihuton Johannes Amuliaw Padapoton Pesta Paskah saat ma Jesus di Betania nunga pola opat ari si Lazarus di bagasan tanoman di dapot alay ang guhuta Betania na junok do itu Jerusalem tan dua batu dauna torok do Yahudi ng Roma nopos si Marta do si Maria mangapul na sida siya iboto na siday jadi dung dibagi si Marta ng roh Jesus ramai bana manumunong na tinggal di bagas doang do si Maria tunginin na si Marta mamadot Jesus apna dision ko ale Tuhan dan tagamong mati ibotokki alay nuaing pe tongdo huboto lehonon nilibatado tuhom
nasa sipangadewamu tu ibana. Gabi di Jesus ma tu ibana nakekema ibotong. Jadi di si Marta ma tu Jesus olo kuboto do nakekedo ibana di kakekeuni na diari parpudi. Dungi nina Jesus ma maddo ibana. Audo kakekeo do hamuluan na mangulu do na porsia diang nang pe mate ibana. Jala ganuk na mangulu jala na porsia diang na sotupa mate ibana saleleng ni leleng na. Porsia do obisi. Dungi di do si Marta ma tu ibana. Olo Tuhan na porsia doaw hodo Kristus anak ni debata na nang rotu portibio hata ni Tuhan keluarga na di hakolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus audo hakehiu dogot hamuluan na manguludo na porsia diaw nang pe mate di iban. Opo Stevenon nga berjasa besar di gereja induk sa pesonari ibana do seksi katekese seksi pengajar di gereja ta mengajar kon taringot haporseon ni hakatoliko di gereja ta. Mulai hati maamang di pengorbanan muna, di jasa-jasa muna, di gereja ta. Porsia doho tutuhat di batata. Hodo na mengajari, taringot. Tuhan tak tuangka nanay darbide, tuangka nanay krisma, doho tuangka nanay marumah tangga. Mulai hati ma di pengorbanan di perjuanganmu saya Tuhan mapalos sa nusudina jalan selamat jalan ma gabi ma pertanian di kami abu kagehiyo dohot hamulu hamba kadungan apa sa matang yang pagidota itu dibata asa takas solong nirohan Tuhana tu dungata bang jumo lumot di ko nang kita selalu jala apun-apun na kita ali di bata ama berholong roha setotong do di dungan iko kami marhite siya na sini roham tatak madungan namion nalaw mo sirang siyan kami jakom maibana di hatuaw na manotong martangi yang mahita Doaiyong Tuhan, ada di bataan si pangapul na sumurong kodo pa uba ko narsa niro hangga behalalas niro. Apuli masih solkot ni dengan namin ng mudingon. Pakekema ibana siyan hakolomon ni arsa niro. Jala subdang kumahatiron ni bugib. Asa tarapong rohana sida martangi yang mahita Doaiyong Tuhan Ale Tuhan silehon hosa doho hanguluan di baik hodo kamatian ni gabi buka iju Tuhan uluan naik baru marhite sian silang ni anakmu Yesus Kristus Papos marohani sudah angka na porsia diho ay marhite siyan hama matena do ditaluh Kristus hamatiani jala marhite siyan hakehew na do di basuang hanguluani martani yang mahita Doaiyong Ali de bata amana sun kinagogo hangulun naman at tongido kuhalumukon kami disima apusamu nasa ilu-ilu siya si malolong nami disima kami sudah marolok-olok di bagasan hatuamu
marhiti Kristus Tuhan nami. Amon kadungan mardungat tangyang sonari parborhat utama dungat taon Opus Stevenon tuinganan na parpudi ansa maradian ibana dihamuluan na manotongi porsedo hita di Kristus nang mate umakop hita jalanong hehe lau pasahaton manguluan na baru tuakan na porsea asa tama jalapulin ibana bongok tuhanguluan na manotongi tapi spisi maibana marhite ay nabadia. Roma sonari hamuak ka surusuruan, Roma hamuak ka nabadia, tumutungu ma jaladul koma dengan namion Opus Stevenon tujolo ni Kristus. Amin. Saya bijak ke Kristus ima ko ay bana do na majuho sayang dia maaka surusuruan mabuan cara mengiring ko sa tuan ni si Abraham. Tuhan lehom ma para dia na manotong jala sayang dia ma hati orangmu menudangi ibana. Ale Opus Steven sirang maho sian hami burhak maho sian putang jala bongok ma tuhuta nabadiai ima huta Jerusalem na manotong tinggal homa rura partangisanon jala halas soma tano na binarbaga bagay saharo di salelen di leleng na amin. Jadi, baru cukup sekian dulu hari, hamba jauh di ruang nabi, ada pencari di habulo, jasa di naturas nabi, angkiat mak, baru di pasu-pasu hari, kompak di pagulosa, di tiki goluna. Ala di jalu di ruang nabi sekian kapok konvension, bisa lu hari, batuari, pakobari, di habulo di naturas nabi, lasusi, idu mai habulo hari, di datarun kami berhijau di partai ramu di daging. Sudagi, alalida tabro hari, nakapala kami hamara to di rohanami, agia ma ide tua kacang dibur, bisuk lap torok bisa marhabor siau opatu parmayon yang pator, lo sudi luar di rohanami. Walau solipe hamara to di rohanami, lasanon tidaklah kami hamu akka pagula dunia, di badan di natoras nabi, lasmaro di dabang, pokoknya do daerah. Tidak boleh kami hamu pator, ala rosikop. Tabara teo tatutuk ma yuluna mata inata pagula diulia manon ini ora mahita tatutuk baru nabi Yehova sima marutupon jumolo salib sekalian do ini salib itu mau nabe asik kok sudah tangis tamar te ulah dasar dero ya aja baru sagala toro ahamu oke sagala sudah apa kagak lagi akka berenadi ide berenadi de lama buat nazar tahu tu kuliah bu madahabu idita Parede hita nomor 397. Oh Tuhan para sirohan, oh Tuhan para sirohan sukan olong-olong. Oh Tuhan para sirohan, si para olong-olong, yang kodongan na upodin to gumatula bumi. Saya pun o Yesus ki. Saya
Baik. Di bagasa guarnyama dohotana dohotu di purbadia. Amin. Hamu alek kadongan na hinaholongan di do Tuhatta Jesus do situtudo na hudo ko Tuhamu dang nagadda emei molo sumadabu tutano jalamate dung pemate ang sagodang parbuena sonari nang tapasahma dongat taon tuinganan paradianna songo Kristus nang tua Tuhamatean dungi heke di bagasan hamulyaon songo ni manang dongat taon paheheon na do tuhanguluan na manotong martang yang mahita ani debata na markuanso jala parasi roha di bagasat tangamu do hanguluan ng hamamate namin posad diri do na madjodongan namyon mula tua do pamu di bagasat do ni roha ng pekon namin ma pamatang na tutanoman alay di bagasat pakilimon nagok kupay mahami do hakeheon na song Kristus ng parjolo hehe siya tonga ni akat namate atong say marasiro say asimaroham di ibana alay Tuhan jalajak ko may bana diap tuamu marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Tuhani padongani hamu Nangamu kedilongani Tuhani. Pajakayon siyan surat ni Apostel Paulus Tuhuria Filipi. Hamu alek kadongan di Banua Gijang dong sabuluta. Sanido tapay maima si Pangulo kita. Tuhatta Yesus Kristus i. Paubuan na do daging tanalayaon gabedos so daging na nasangapi. Hogbartu hagogoon na etar patuduk sa do saluhut na tudibana. Hatani Tuhan Yesus Kristus martang yang mahita
Ale Tuhan Yesus Kristus, usat diri nunga bongot tubagasan hakolongon ni hamatian, tartanom jala hehe diari patulukon, kupangido kami, perbediay ma tanoman, asa dongan namion opus debet nahusaho kami dison heherapon ho jala mangulu di bagasan hamulianmu rodi saleleng ni leleng na. O Tuhanku, Tuau, tulambung mula. Oh Tuhanku, tulambung mula di surga. Ay luhamu ng kudarmu ido palu ahonau. Ay luhamu ng mudarmu hidup malu ahonau. Jika dosa Debatakku rajaku si parholong kuya. Debatanku, oh rajaku, si parholong kulia. Unang jujur berusaha siang Yesus si pardoa mau pinor sila. Unang jujur berdosaku, Yesus si paduaan, Dia pinor sirangi. Nunga tardili jalan nunga mangulahi tubuh siang aik doho sieto di dia halaso mapaskan Tuhani rodi saleleng ni leleng na. Amin. Sayang gia mahinadenggan namsuan saleleng dingolo ni dongat taon marbunga ramai songon khusus ni bungaon di bagasan kurniama do tanah itu di Purbadia. Amin. Ale opus devel nunga ditinggal ho tanoon nunga ditinggalon ho jabuni naturasmu mangolu maho olak nion di jabuni amata debata di bagasan kurniama do tanah itu di Purbadia. Amin. Parjulo. Parjulo inang. Selamat siang emo. Ini yang Pak Steven. Parjulo. Kaburuna. Ada kuatan? Ah. Nah, masuk. Itu live. Kalau ngasih kok kau duduk kuliah, temu duduk kuliah pojok. Agak terpakat sih. Itu sih Pak masa. Kamu juga lumusin ang silang kamu apa? Mana? Kamu apa sih yang anak kamu apa sih adik. Tunggu. Ale Victor Situmorang na hinakulongan marhita na mabuat tadda ni hamonangan ni Kristus sa ibang maho tuhang uluan na manotong
Bagasan gornya mah luhut anak luhut di purba dia. Amin. Rak mahita menanyakan tanyang nani ajakon ni Tuhan ini. Amanah dari Raja, saya berbahagia menguarkan, saya Maharajamu, saya sama dalam di mana tongosong dari kana gijang, leo matuhani sadaro si panon nami si ganukari, jala saya masalah nami song panesa nami, disalahnya kapasala Tuhani, dungi nanang kegio kami itu kawujunan, alai baru memahami siapa ngaku. Ale di bata na sunbasa pasingok maturuhan nami nahola sa toke sa bingdong nami di tanong jalan na soto tudo tikini hamamate nami pupangido hami toho saya didongan itu di purbadei mahami totong asa tugu hapor sayo nami hot pakiriman nami jala bagas solong niruhan nami mida sude dongan saya songoni mahami pasad tulungoni ruham saleleng di ngulu namion jala dung mati hami sogot papungu jala pasada mahami do sude angka dongan nami nong majuluya ni hami di bagasan hamuliamu na manotongi marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan ni madongani hamu Nang hamu be didongani Tuhan. Marhite sen asini rohani debata saya maradia madongat tahun do sude angka dongan nang modingi di bagasan dami ni Tuhan rodi saleleng ni leleng na amin. Di batana sunhin na gugoy ma, mamasu-masu hita patuguhon ha persayota di bagasan guarniama, lumutana untuk di Purbadia. Amin. Roho oton di Purbadia. Rodon di Purbadia, kami senang bujang nomor nami. Mula saya non tentang mami hamu ama nami dohina nami nang pastor marto ribas nang minum ex diutio per non ama pasoni mahata sian hami hasu huto bulu mardonga mauliate. Jadi pas hatami mau pada nami asa ilanjutan non. Kabe horas. Sekarang sudah pulang. Itu cuci angkat celanamu. Halo guys. Halo guys. Jangan lupa subscribe. Tetek layarnya. Dadah Pung bilang. Dadah. Hari apa buat sini? Tuh, betul sadar. Oh iya, Pak. Berapa nih habis? Habis atau? Gimana sih? Atau jauh lu baju si panggil, si biru. Apa?